Nobo nobo na Aruba, e delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee, anto n'e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach, y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Drenta ku lomba sali ku pecho. Ra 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 ra, ta ken ta gana we? Tur hende ta kumpra loto, loto di dia nos ta yam'e. Tur hende ta kumpra loto, un hende mester gan'e. Katochi bek for, loto, weki number Kòrsou, loto, mini mega mega plus, loto, warm up, zodiac, lucky tree, loto five. Kòrda riba Raspi Gani Multi X, nos tin wega bèrdi i anochi, gana bo ta. Tur hende ta kumpra loto, loto di dia nos ta yam'e. Tur hende ta kumpra loto, un hende mester gan'e. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e sous ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta ban di lamá, pa lunch of dinner. Bai na Surfside. Ultimate Landscaping, bo lugar di mata na San Nicolas tin un coleccion limita di orkidia. Busca esun di bo tanten cu tin. Abo cu ta dedica pa wak flornan bunita, atractivo y llamativo di orkidia, bo direccion ta Nijhofstraat 12. Ta un bunch limita so tin, probecha! Mas trempan bo yega, miho den tur sentido di palabra den Nijhofstraat 12 San Nicolas. Pasa piki bo orkidia na Ultimate Landscaping, e lugá di mata na San Nicolas. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur! Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Uf, calor ki den amo. Baña den, baña den. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira dai. di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y AirTag so tinele. Pasa busca bo Daizuki awe mes na AirTag y no lubida cu nan tin free delivery. Bishita nan Facebook page AirTag Aruba of yama nan na 583 9944 of 592 2540. AirTag Daisuke. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dot com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adicional nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidad pa multiplica bo ganashi te cu cinco biaha. Cumpra bo Lucky tres, kies tres cifra di sero te cu nuebe, mas e suma cu bo lo bet, agrega bo Multi-X cu bo compra di Lucky tres y cla bo ta! Gana cu Lucky tres y multiplica bo ganashi dobel, tripel, te cu cinco biaha. Match Lucky tres y si un bala FP sali, e ora bo ta gana cinco shen florin y bo ta den wega atrobe. Mas chens pa gana y multiplica bo ganashi cu Lucky tres y Multi-X. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Pay.away, Pay.away, yeah. Haci bo bida facil cu Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Cumpra, paga direct for di bo app cu Pay.away. Scan y paga sin contact. Direct, Cumpra y paga cu bo celular via app. Cumpra cuminda, paña, cumpra carchi. Paga recibo cu e app ta facil. Pay dot away, pay dot away, yeah. Haci bo bida facil cu pay dot away. E manera mas facil pa paga. Tur banco y tur number. Wendy's ke gradisí tur su klientenan ku ta fiel na Wendy's. Nos ta deseá boso un temporada di fin di aña yená ku hopi salud, amor, bendishon, alegria i pas. Danki pa bo loyalty. Nos ta loyal. Gosa hopi kompartí ku Wendy's. Nos ta loyal. Henter famia durante dianan di fiesta. Nos ta loyal. Gosa ku 2022 nos ta ku Wendy's. Un saludo navideño di tur empleado di Wendy's. Wendy's, different inside and out. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki! Yená ku melted cheese, mushrooms i bacon. Wendy's Bacon Mushroom Melt. Pa un tempu limitá. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo tin ku yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yená ku keshi ku mushroom i bacon bo sa ku Wendy's tin ele. Pasa buska bo Wendy's Bacon Mushroom Melt promé ke kaba. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby, make it a combo, cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email gratis. Tilili tilili, ora mi ta tin djesinku GSM primo, tempo ke uniko preokupashon tabata kana bai chino Ku buka dje dies, awo ki mi tin hybrid No tin ku worry mes, data tin di mes Kreando konekshon ainda Tilili, tilili tilili, tilili Sei taria bo ta parti di mi bida Bo teknologia ta komunika mi ku mundu tur dia Tilili tilili. Creando conexion. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM y tambe a traves di YouTube di 24 ora dot com y tambe a traves di Facebook page di 24 ora punto com. Nos desea bo un felis dia, un felis djaweps y cu tur cos cana bon pa bo manera cu nos ta desea pa henter mundo, Aruba, henter mundo completo, ya bo sa. Un bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo awor aki pa bo bishita un rato, bishita un rato The Red Fish. Red Fish ku ta keda ariba Sasaki. Red Fish ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Na Orange Plaza. Nan ta warda bo awor aki. Bin saboria bo piská sabroso na Red Fish na Orange Plaza. Number di telefon dos ochenta seis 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 ta na number di telefon. E kantidat di piská ku bo ke kome, nan ta prepar'é pa bo. I si bo ke filet, bo ke mochi, bo ke un piská hent'é, bo kier un un seafood, un paella, nan ta prepar'é pa bo aya na Red Fish ku ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Bin mesora, bin saboriá bo kuminda. Tambe mi ke rekordá bo ariba Kushina di Tuku. Sí, Kushina di Tuku ku tambe Tei kushina di tuku ku ta habrí awor aki i nan tin pa bo awe galiña stobá, galiña stobá, mondongo stobá tambe tin. Galiña stobá, mondongo stobá, sòpi di galiña ku funchi. I si bo ke kome un ayaka, nos ta herbe un ayaka pa bo. Garlic shrimp, grouper filet, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, chicken wings, pie galiña hasá, saté ku galiña. Tur esaki na kushina di Tuku! Ey, sabroso! Bi un rato, bo ta na Bubali, bo ta den e área di Noord, bo ta den e área di Posa Bou, Hato, yega, come in, come in, na kushina di Tuku, ku ta keda na Bubali, pariba di Chen. Na number di telefon, yama hasi bo pedido awor pa bo special awe, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Hasi bo pedido i bin buska bo kuminda. Mondongo stobá, galiña stobá, sòpi galiña ku funchi, ayaka, yega serka nos. Tambe Aruba, mi kier akorda bo ariba Comfort Max. WhatsApp nan, 593 9400, 592 7738. Comfort Max. Bo ta haya piesanan original pa markanan renombrá pa bo washer, pa bo frishider, pa bo stof, pa bo dryer, pa bo airco, pa bo freezer. Libremente bo por pasa tambe na Rockefellerstraat unu, oficina number seis, y nan ta kla pa yuda bo ku e partsnan ku abo tin mester na Comfort Max. Fenelon Laundry ta laba bo paña lag'é limpi limpi. Fenelon Laundry ta laba bo paña lag'é limpi limpi. Trese bo paña pa nos, bo mes por lab'é òf nos ta lab'é pa bo. I si bo no por yega serka nos, yama nos, nos ta bin serka bo. 565 40 37, 565 4037. Esei ta e number di telefon. I mesora nos ta buska bo paña, lab'é i kla bo ta. Paña limpi limpi hole dushi. Kas di mi chepa! Kas di mi chepa ta un kas, un hogar bunita, ku un energia masha dushi mes, ku un ambiente agradabel. Servisio, empleadonan diplomá den kuido na un nivel di kalidat haltu, ku ta traha ku kariño i rèspèt pa nos grandinan, pasobra nan meresé e rèspèt ei. Cas di mi chepa su alimentacion ta bon balansa, anto no kico ta cu batido di fruta fresco tur dia, cu su pisca fresco, pasobra nos mes tin boto, nos mes ta sali pisca, concomber stoba, yambo, tur esaki cuminda crioyo yen di energia, cuminda di tera, di Ruba, cu a pone cu awe. Nos hendenan ta biba mas largu danki na kuminda di tera ku nan a kome den pasado i ta sigui kome i kas di mi chepa tine pa bo. Whatsapp nan òf yama 594 0378 òf 731 3366 ta e number di telefòn. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta habri awe ku e sòpi di dia ku nan ta presentá tur dia. Anto bo por haya awe Curry chicken, curry chicken, anto higra riba grill. Esei ta e dos platonan ku tin. I e menu pa seafood, piská, kabaron, lobster, seká, tur kos bo por haye tambe na The Grand Fish Seafood Restaurant na Coral Plaza, number di telefon dos ochenta diesinko diesinko. Esei ta e number di telefon. Aruba, no lubida cu Subway t'ey pa bo. Bo tabata sa cu Subway tin un drive-thru? Nos drive-thrunan ta situa na Subway Paradera y Subway Santa Cruz. Pasa check un rato e drive-thru. Si bo ke cumpra un Subway pero bo no kier baha for di auto, no worry, no worry mas. Awor Subway tin dos, sí, dos drive-thru pa bo pasa bestel bo cuminda dushi di Subway. Si bo a scucha bon, Subway tin dos drive-thru, uno na Paradera, uno na Santa Cruz. Nan ta abri fai mainta te anochi. Cu of sin sapato, bo por pasa busca bo Subway. Hasta den bo yapon, bo por pasa trankil den bo auto y nan ta bende bo bo cos. Anto, tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu e Jump Up Bingo ta continua. Sí, e Jump Up Bingo ta continua y esey ta cu Bingo Aruba. Sí, e Bingo Aruba caminda cu nos kier a bisa bo cu e wega number dies tin un premio di binti mil florin den cincuenta yamada. Kora bon cu Bingo Aruba ta na bo mas chens pa bo gana pasobra tempo ya si bo yega cuarenta y ocho yamada bo no dal e binti mil eldo e ora ey e premio ta bay e ora ey pa e premio di tres mil florin. Pero awor ke ta na bo dos chèns mas, ke men 49, bola 50, i ainda bo por dal e 20 mil eldo. Ke men probechá, kumpra pa djadumingo e Jump Up Bingo, ku ta hunga kuater or di tardi ta kuminsá, i abo por hunga den ambiente di famia, e Bingo Aruba ku ta parti hopi plaka. Ruman, riba 30 mil florin na premio tur djadumingo i nan ta bai rifa e auto! Ta bai tin un Ford EcoSport ku nan ta bai rifa. Un Ford EcoSport ku nan ta bai rifa pa bo den e bingo djadumingo awo. Djadumingo awo wak bo por ta wega pa bo gana bo auto, si, ku Bingo Aruba. Sha Wilson Moore ta ten bo glas di auto i nos tin tambe e cover pa sterwiel blen blen. Nos tin pa bo tambe cover pa asiento di bo auto. Ah, si bo sinti ku bo stul di auto bo ke protehé of Bo kier, bo ta sinti ku e ta, el a, el a medio daña i bo ke pone un cover riba dje, awel, Sha Wilson Moore tin e cover pa, pa e, e asiento, cover pa sterwiel, Tint pa bo glas di auto, preto preto, di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. I asta nan ta tint bo glas di ofisina tambe, si bo mester, i frosted òf tambe howon tinted. Tur esei, Sha Wilson Moore ta hasi, 737 3939. Entmar Manpower. Skucha bon, bo por WhatsApp nos paso si bo mester trabou, tin trabou pa bo. Yama nos, nos ta buskando housekeeping, waiter on call. 594 1340. Esei ta e number di telefon, 594 1340. Pasa nos na nos location, Sabaneta 268, pabou di Zeerovers, nos ta warda riba bo. 594 1340 ta e number di telefon. I bo mester trabou, solicita pa waiter on call i tambe housekeeping. Nos ta traha ku hopi hotel. Em. Aroneis Food Express, Kumindanan sabroso pa ménos ku dies florin. Bo ta haya bo kuminda na Aroneis Food Express ku ta keda den Lifeng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Bai buska bo kuminda pa ménos ku dies florin i ta bo dilanti nan ta sak'é. Aros, batata fresco hasá, e batata kòrtá, batata me kòrtá, fresco, anto nan ta has'é. I tambe bo ta kis bo kòtsmòl, bo pòrchòp, etsetera, etsetera. Esei ta na Aroneis Food Express ku ta warda riba bo pa un kuminda pa ménos ku dies florin. Wendy's tin salada, Wendy's tin galiña hasá, su sandwich i tambe su baked potato. Pasa serka nan awor aki. Tambe Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant ku ta habrí te seis or di atardi ku kumindanan sabroso, manera bo konosé pa dékadanan largu. Roast chicken Chinese style. Anto bo ta pidié, bisa nan pone extra sous riba dje, anto bo ta bisa nan Sake ku batata, anto bo ta pidi un bowl di fried rice den banda, anto ora bo yega bo kas bo habri e koi, bo ta koi bo batata ku bo man, bo dedo bo ta koi batata, bo ta dòp e den e e sous ei i bo ta kome. Ey, sa plat? Ah, no? Ok. Anto e ora bo ta dòp e i bo ta sabori'é. I esei ta ku Kowloon Restaurant. Shorn i ora bo ta kome, bo koi bebe mester tei. Ate aki? Eh, asta ora bo ta pasa notisia, bo koi bebe mester tei. Sigur no? Anto e ora ya bo sa, bo Coca-Cola, bo refresco tropical i di mes, ora ku solo ta kima asina aki, bo serbes chill, bo serbes Magic Mango, bo Malta Balashi, e bebidanan Ku tin su okashonnan spesial tur dia. Esei ta di Tropical Bottling. Aruba tambe un rato mi kier a kòrda bo riba Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan rubiano, nèt pa nòrt di e retònde di Ponton, 583 1889, esei ta e number di telefon. I Marina Pirata ku ta warda bo awe 585 7150, 585 7150 ta e number di telefon, bin awe tardi bin saboria bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata. Saboria bo five star soup, ey e sopi aki no ta tremendo. Ami ta mi ta invita bo saboria un five star soup di Marina Pirata. Laga nan prepare pa bo. Bo ta wak kon sabroso ku ei ta. Tremendo. Anto shownan mi kier a bisa bo tambe ku Aruba su loteria, ok, awor nos ta pone banner bo wak kon e premionan ta kore awe. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Anto awe premio di loto di dia ku ami kier bo gana pagando solamente dos florin, bo por gana 62.000 florin. Anto e mini mega plus ta 460.000 florin. I esei ta pa mañan djabièrnè, mini mega plus, 460.000. E jackpot di loto sinku a keda den, el a krese bira 130.000 florin pa djasabra i ku kuater florin bo por gan'é. Kòrda tambe ku e lucky tri ta fásil pa gana, bo por gana 500 florin kada chèns, tres number entre sero te ku nuebe i ya bo ta den wega. No lubidá, esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing! Tur e shirtnan ku bo ke print, laga print nan na Marichi Printing. Nos por print metallic, glitter, ah, pone potret ariba shirt, tur size, tur color, dry fit shirt, shirtnan t-shirt. shirt pa dama, shirt pa hende homber, tur size, ya bo sa. Yega y tur color, bin seca nos ta Marichi Printing. Nos ta printe pa bo y nos ta borda tambe. Y hasta nos ta borda riba pechi. Ke men tur esaki ta parti di e servicio cu Marichi Printing ta haci pa bo. Y si bo ta keiru ban di Corsou, of bo ta bay Corsou, of bo ta na Corsou, Shownan, Cushina Crioyo Autentico ta warda bo. Saborea un bon cuminda crioyo, esaki a señora Yvonne Quandes, caminda Cushina Crioyo Autentico ta keda na Palo Blanco. Palo Blanco, na Corsou nan ta bisa Palo Blanco, awel einan bo ta haya bo cumindanan sabroso, bo ta haya bo carni stobá, bo rabi baca stobá, bo galiña stobá, bo piská kòrá, bo drado. Yega na Cushina Crioyo Autentico, nos ta prepará bo cuminda sabrosísimo aya na Cushina Autentico Crioyo. Bishitá nos, nos ta warda ariba bo. Y naturalmente tambe bo mulato cu bo conofes ta warda bo na Campeon Self Service cu bo pan dushi, bo pan dushi fresco fresco, bo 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 pan dushi moli moli, bai busk'é, pasa un rato buska di bo, y tambe bo mulato cu bo conofes fresco pa bo hasa, mulato y conofes, bo mes sa, bai Campeon bo ta hay'é. Y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero, caminda cu tambe manera ta conoci e nan no a gusta cu a avisa cu ta tin buitendag di parlamento. Buitendag di parlamento ta loke tabata tin poco di pasa. Anto ora cu a bisa nan cu ta buitendag bo tabata tin, nan no a aprecia masha. Nan a rabia. Nan a rabia. Pasobra e ta e mesun buitendag ora cu nos tabata ta bay basisschool, anto nan tabata pasa nos den tur e conan, anto nan ta splica nos esaki ta esey, asina nan ta traha awa, anto asina nos ta pasa awa den e coral pa e awa sali zoet. Ah, bo ta corda tempo bo ta mucha, bo sa haci tur e coi? Awel, nos tambe hacié. Awel, awoki nan adulto, Poko hende den parlamento, poko parlamentario di koalishon ta sali bai keiru, anto bo mes sa nan ta wak un ko, anto despues pa konsumo lokal pa tuma pueblo hasi kens, un ta papia un kos, un ta papia otro kos. Te men un a bisa ke el a wak kontrat, un ta bisa ke no a wak kontrat, pero pueblo ke sa kon ta ke preis di awa i koriente p'e dianan ku ta bin. Pasobra einan bo sta ketu ketu. Anto e kos dar asina duru ku asta Mister Juice, Juice, bo konosé Juice to? Juice Gambi. Lider, Juice. Juice tambe sali pa defendé e kousa, pero Juice a bira manera di kalma kos, papia, elogiá e bishita, e ta un hopi bon bishita, pero Juice, kon ta ku e kontrat? E kontrat ku pueblo kier wak, e kontrat ku bosonan no ke mustra, e kontrat kaminda miyones a bai pa bufete di bo tanchi Eve. Ha? Tanchi Eve boso, awor ki bo tempo ya nan hera bebe bo sanger, awe bo ta, ah, Eve ta un bon lider, Eve ta esaki, chupamento sin misericordia. Ta hendenan ku kier a wak bo morto, Glenbert. Nan kier a wak bo morto. Ta morto nan kier a wak bo. Nan kier a bebe bo sanger. Imagina bo komo yu di libertador, boso libertador, bo mester a bai biba for Aruba. Na Surnam bo mester a bai biba. Pa asina bo por a generá entrada pa kria bo famia. Sí òf no? Anto awe Hesus e ta un bon lider, e ta un tremendo lider, e ta ta Eve, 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 nan yama Eve segun mi no? Sí. Ha, Eve, Eve, Evelyn, Eve, Eve nan ta yama Eve. Anto Eve ta un bon lider, un hòmber, un bon. Depende ki ora. Pasobra poko dia bo ta yora atrobe. E hera bula bo fo. Na hera bula bo fo. Na pone bo drumi riba mesa sacrificio tur. Kabo nan kabo. Kasi, kasi, kasi bo tabata ex minister. Kasi. Kasi. Pero asina bo ta bai. Anto Shon awe a sali e no keda contento tampoco cu nan a bai haci un buitendag. E no a keda contento. Anto e mes sali bai al estilo di TikTok. Sa awor ke ta riba TikTok tambe. Anto nan manda mi un grabashon di TikTok kaminda primu di Eve, ok, di tanchi Eve a sali splika, pero kompader, kon ta ke kontrat? Nos ke wak kontrat. Nos kier sa. Ken a korona? I tambe si koriente tin baha, awa tin baha. Esei nos ke sa. Paso si koriente i awa no ta baha i ta bo famia so a korona, anto riba bo koe kontrakt ei, dobl'é, yo wei. Paso en ta benefisiá pueblo ku nada. En ta benefisiá pueblo ku nada. Paso en ta energia renobabel, en ta energia nobo. Nos no bai dilanti, e mesun fossil fuel nos ta usa. Solamente en bes ku FEMSA gana plaka, pa pueblo komprende awoki RDA, FEMSA ta kumpra heavy fuel oil, bende ku web. Entre FEMSA kumpra i FEMSA bende ku web, e ta gana un ko chikitu, e ta gana un margen. E margen ei ta bai den ganashi di RDA ku ta bai bek pa gobièrnu. Nos mes ta yuda nos mes. Pero e gobièrnu ki ta asina sabí, nan ta asina kreativo, nan ta asina bon, nan tin mente asina sabí ku nan a bisa no, pakiko nos mes ke gana e plaka komo gobièrnu si nos por duna un kompania privá merikano ku ta usa nos bufet di abogado, ku ta usa nos meenomé ku nos hendenan Pa pa nan gana e plaka. Bo ta komprendé? En bes pa gobièrnu, pa pueblo gana e plaka, nos ke duna otro hende gana e plaka. Klaro, klaro, e ora bo mester ta ni rishèrshe, bo no mester ni fiskal, bo no mester ta ni Einstein pa bo sa i pa bo realisá ku pakiko bo tin kita un negoshi ku abo ta yando plaka for dje awor pa bo duna un otro. Ta pasobra einan bo ta bai haña mas plaka tòg. Pasobra awor e plaka ta bin pa gobièrnu, pa pueblo. Pero ora e bai pa e kompania privá, bo tin un kòt, no? Bo tin un, bo tin un ko pa haña. Esei ta e úniko splikashon. Bo no mester ta ni helderziende, ni e mihó rishèrshe detektive di mundu pa bo sa kiko e hendenan aki ta hasiendo. E lucha pa Eagle LNG ta pasobra boso nan ta kome fidji. Bo ta komprendé? Anto FEMSA, ku tin yen hende rubiano ta traha, i i i i I ta di gobièrnu pueblo. e plaka bèk, Ta di nos pueblo. ta di pueblo. Esei. Boso kite fedje. Boso kite fedje. Bo ta kere normal? Kite Esaki ta fedje. hendenan rubiano ku ta traha pa pueblo. Kite fedje pa nos duna un kompania merikano paso e den nos por influensia. Den FEMSA ta moeilijk. FEMSA ta moeilijk. Pero tur hende ta keto no. Sindikato ta keto, gremionan ta keto. Tur gremio. Pasobra nan tin ku haña for e gobièrnu. Nan tin ku haña un kontrakt akinan, nan tin ku haña un koya nan, Un deal nan. nan tin ku hasi sera Pendiente pa buki, fabor. accountant, nan tin ku hasi accountancy pa gobièrnu, nan tin ku sera buki pa gobièrnu, fabor di gobièrnu, anto nos a keda ketu. Ke men tin biaha oyente, kere mi, no ta tur dia bo ta lanta Patrick ku Speed i bin kontentu bisa nos tin ku keda kritiká. Nos tambe ke bin sinti ki nan elogia gobierno, bisa hombre esaki ta e miho gobierno di mundo. Pero si nos no para riba, nos no para keto y si nos no duna un tiki oposicion na loke gobierno ta haciendo, ami ta sinti personalmente cu mi 30 añanan den e trabou aki, nunca di mi bida mi a mira tanto gremio para bati man. Un dia, aki cinco aña, aki dies aña, Nos lo realisá unda kada gremio i kada hende tabata pará ora ta tin e ladronisia aki. Nos lo rekordá nan. I i mi ta bai kòrda nan un pa un. Awa, a tur e konan ku sa piapi aki ta bai keda pa historia. Historia. Osea, bo ta bai riba dje, bo ta bai riba Spiritu Patrick, bo ta bai Bo ta haye. bai wak. Anto, lo bai tin historia tambe ku ta nos so a para pa e kon aki. Ful e koe Eagle LNG manera ku ayera e parlamentario Ryson Santos do Nascimento ta hisa padilanti, ta nos a bin kuné. Ta nos a tresé aki den i ta danki na nos e koe bira un diskushon nashonal. Pasobra tur hende tabata kla pa lag'é bai. I mi no por kaba di komprondé, oyente, si ta nos ta wak e koe robes òf si ta nos ta teima ku gobièrnu òf si ta okey ku un minister president ta nombra su sua ruman di su kasá komo presidente di web, e no tin e preparashon pa ta presidente di web. A sakrifiká dos hende ku tin preparashon i ku sa I tur hende sa pakiko e dos direktornan a bai. Pasobra si nan si nan a traha malu, bo mester kita nan for e trabou. Manda nan korte, kita nan for e trabou op staande voet. Asina bo ta kita hende ku ta traha malu. Pero dor ku bo no tin nada kontra e direktornan, Bo mester duna un golden handshake di algun 100,000 euro. I ku a bai sin diskushon. Anto ku NDA, Non-Disclosure Agreement, keda ketu, bai, sst, tuma bo sèn, Promé, bai. promé golden handshake a kana smooth smooth i Kaba vap vap. Ke men tur hende, boso tur oyente, ta mira e koki huntu ku nos tur dia, tòg? Pero tur hende ta okey. Ta kita dos direktor, ta nombra sua, e sua ku ta president, e mes ta bira direktor, e mes ta firma un deal ku e tata i bufete di su tata ta broker e deal. Anto tur hende ta okey. Bufete di abogado di web ta wòrdu ta pone riba zijspoor, pone un banda, shh, keda keto. Laga Croes Wever en Ruiz handle toko. Ruman di ministro Juni Croes ta enbolbí namens RDA. Kon Juni Croes por ta president di RDA si su ruman ta ministro di energia? Mi ke benta nos ta zeur, anos ta amigu Juni no. Anos ta masha amigu Juni. Pero nos a bisa den su kara, Juni bo no por ke. Juni a bisa nos, Speed ku mi, lunanan pasá, den un lunch, atenshon Edmond, nos a lunch ku Juni tambe. Den un lunch, el a bisa nos ku. Mi tin ku baha paso e ta konflikto di interes. Awor ta ki ora bo ke baha? Awor ke awor boso a kaba di korona ke deal di Eagle LNG? No por rumannan, nos por ta e miho amigu di mundu stima boso tur, pero e koi no por! E no por tòg! Mi ke menta nos ta mir'é òf tur hende ta keto i i ora nos kritiká, ya, ya, nos ta instigá. Pero kiko nos tin ku hasi anto hende? Keda keto. Laga famia real koi ful e isla ki riba nan lomba bai kuné. Hiba tur e plaka Miami. Mane ki ora bo pèrdè minister president e ta na Miami. Ki bo ta hasi na Miami? Kiko minister president ta hasi na Miami? Kada luna e ta na Miami. Mi ke men ta yu recherche nos ta tambe tòg. Nos tambe sa kon e kona ki ta bai tòg. Tiki tiki bo ta hib'é tòg. Pasobra na Aruba bo pone Aruba chikito. Na Aruba ta chikito tòg. Bo pone plaka na Aruba Bank, CMB, RBC. Tur e na mira. Ta bai afó tòg. Pakiko e tata mester bai kada biaha ku Evelyn Wever Croes bai Miami i Hendrik tambe ta bai? Klaro tòg! Nos tambe ta fòlg. Nos tambe ta fòlg. Nos tambe ta lesa buki ku ta bisa bo follow the money. Pero tur hende ta ketu. I esaki ta e situashon ku tin den momentunan aki. I ayera ta bai ku parlamentarionan, hopi di nan nobato. Den bek e parlamentarionan bai, boso trabou ta rumana pa kontrola gobierno. Pasobra boso tur parlamentario, tur 21, pero mi ke enfoka riba esunnan di koalishon, klaro. Boso tur aki algun aña nos tin kòrda bosnan tambe unda bos tabata ta ora ku Eagle LNG a pasa, ora ku nos a keda sin hedge pa kapricho politiko i ful e pueblo ki dibi paga mas awa i koriente. Òf web ta bai faid. Dos kos tin. Pero tur parlamentario para ta bati man, haña nan nan holoshi regalo, nan nan regalo den sako, nan goodie bag, tuma gift for di un kompania, tuma gift ku no mag, pero aparentemente tur ambtenaar por tuma gift awor, pasobra parlamentarionan ta haña regalo publikamente ta oké. Publikamente pero ta oké, ma imagina bo mañan un polis, un recherche tin un kaso kontra Speed, anto Speed duna un regalo, ta oké tòg? Pasobra Parlamentario no haña regalo di web pa nan keda keto, pa nan no cuestiona e deal. Pasobra bos nan a bay web, pasobra bos mester a bay cuestiona web. Bo ta ok rumannan, ban cuminsa e reunion aki, mi ke wak e contract. Si bo no ke na mi copia, mi ke wak e contract. Pone riba mesa pa mi blader den e 85 paginanan cu tin, pa mi sa ken a core placa, ken a gana placa, ken a perde placa, kico ta e condicionnan, ki ora nos ta bula afo for di contract, ki ora no. Esei, esei ta, esei un miembro di parlamento mester hasi. Esei ta e tipo di control cu nos a expect. Esei ta e supervision cu nos a expect di parlamento. No, nan ta bay bin pafó na grandi, Edgar Vrolijk ta bin bisa, no, lo e contract, e ta un tremendo contract, e tin net un luna hurista. E ta un tremendo contract, e ta, e tin tur cos den dje. Y despues di un rato. Su tras. Su tras, nos ta entrevista. Raymond Kamperveen. Raymond Kamperveen di Partido Raiz, fraccion di Raiz, cu ta bisa nos e no a mira e contract. Si puntr'é. E me a bisa nos e no a mira e contract ainda. Awor, ken ta gaña? Segun nos siguidornan y nos oyentenan a vota, mayoria ta kere cu ta Edgar Vrolijk ta ta gaña. Pero. Pero pakico bo di cu bisa koe? Pero pakico bo di bis'é? Dikon? Pakico bo di gaba un kos? Mes ku esun ta yega for e avion? Shailene ta baha for e avion? No, no, transparencia! Bo no hay contract. Shailene, te awe, abo tamba kana yanga den den web. Bo tamba pasa yanga den web. Bo a mira e contract? No! Dikon bo ta bisa ke ta bon? Pakico bo ta bisa ke ta bon, transparente? Transparente kiko? Transparente lo ta. Di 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 doorzichtig. E ta e úniko transparensia ku. Ami segun mi esaki ta esaki bo haya transparente wak bo por wak paten pafó wak e transparensia aki wak bo ta wak bo ta wak speed kinan bo ta wak pèrdè kinan bo ta pèrdè kinan. Bo ta perde, perde un Ta pa mi na ke preto, te mendo bo. No, te digo, bo ta perde parcialmente su carro was. E transparencia ei. Nada otro bon tin. Nada otro. Transparencia di documento riba mesa boso no tin. Boso no tin. Leo man Pero boso bati man, boso cheerleader pa un cos cu no ta bon. Un cos cu. Berguensa. No ta Patrick cu Speed no. Richard Eman, boso homber di confiansa, president comisario utilities a tuma su retiro paso e no ta di acuerdo cu e deal di Eagle LNG. Dicon fraccion di mep no ta bay un audiencia na oficina di Richard Eman? Boso no ta traha? Bo ke pa mi yuda bo? Surfside Marina. Bai su oficina na Surfside Marina Bo yega einan, bo mira e pick-up kora para. Bo wak pick-up kora pafó, Richard Eman ta ei baha, bis'é, Richard, m'a bin bebe un koffie ku bo. Mi ta mi ta tuma un koffie di bo. Òf pasa Starbucks kuma un koffie seka Wanda i be pa Richard Eman. Bis'é, Richard, m'a trese un koffie regalo pa bo pasobra mi ke bo konta mi, Richard, pakiko bo a bai fo'i web e deal di Eagle LNG e ta bon? Nos amigo awor, kome nos amigo polis ki dilanti? Alvin Molina. Alvin Molina. Un homber studia pa polis, rechercheuren, un homber ku sa di investigashon. Alvin, hasi nos un fabor. Mañan bo ta buska dos Starbucks, bo ta buska un Pechek, bo ta buska tur atardi riba Zus Kantori, ku ta koordinador di minister, esei tampoko no ta bon no, Alvin. Abo komo parlamentario mester kontrola gobièrnu. Pero una bes ku bo laga bo chek bai traha pa minister president, bo no por kontrol'é mas, pasobra bo ta dependé di dje. Pero ora bo bai Starbucks bo ta buska dos, un pa chek, un pa meneer Richard Eman. Bai mañan Alvin, bai seka Richard Eman na, ke lugar otra bes? Surfside Marina, unda e Peter bisa, wak su pick-up kòrá para pafó, bai paden bis'é, Meneer Eman, konta mi abo komo un eksperto, komo hòmber ku a sinta kuater aña komo voorzitter, konta mi kiko ta e pros en cons di Eagle LNG. Anto otro mañan Alvin nos a warda bo ku e stul kinan pa bo bin konta nos ki Richard Eman a bisa bo. Si esaki ta un bon deal, si esaki ta un mas o menos deal, òf si esaki ta un mal deal. Cheke. Molina, ora bo kabi nan, si resa tempo, bai na bufete Brown Lawyers di Basasaki wek serka di hospital. Einan tambe tin un abogado Barrios. Puntr'é kiko tabata e advis hurídiko di Brown Lawyers pa web riba Eagle LNG. Puntr'é, Alvin. Abo ta polis. Abo ta un guy ku sa di kon ta verhoor hende, kon ta, kon ta, kon, kon e nan yama, mi sa kiko plan, kon e onderzoekplan, verhoorplan. Bo sa kon ta traha un verhoorplan, Alvin? Hasi bo verhoorplan pa Richard Eman i abogadonan Brown. Puntra nan bo mes, no wòri ku nos, pasobra nos a lesa e kontrakt kaba, 85 página. Pero ta boso mester les'é. Pasobra si nos a hañ'é pa mira, dikon aboso no hañ'é pa mira? O claro, nos conoce hopi hende. Dicon nos ta asina conoci? Dicon nos ta asina hopi noticia? Pasobra nos red di amistad y fuente ta esun di mas grandi na Aruba y nos por bis'é cu tur orguyo. Y nan ta confia nos. Nan ta confia nos. Pasobra te awe casi, casi, casi mi tata yama mi di Sabana Basora puntra mi pa mi duna e contract y niun hende no haña e contract djaki. Ningun hende. Tur dia Speed ta haña shen yamada, ami ta haña nobenta yamada. Ey, boso tin e contract? Djaki nan ta lik. Pasobra nos no por faya nos fuente. Nos ta hende ku a bai te den korte tuma un straf pa nos no kima nos fuente. Ta p'esei nos tin hopi fuente. Pero Alvin, hasi bo bròder un fabor, pasobra nos ta konfia den bo. Nos ta bisa bo ku nos ta bai yuda bo i nos ta bai yuda bo. Pasobra bo ta un di nos, bo a bin di polis i nos ta amigunan di polis. Pero abo tin ku saka foyori dikon tur hende tin algo kontra Eagle LNG i e úniko hendenan ku ta bisa ku Eagle LNG ta famia real. Straño no? Glambert, Juni, Evelyn, e me e famia so. Modik, hasi ochenta aña, hasi un fiesta, saka su saka su nieto for di prizon pasobra e por, e por. Anto di check abo Molina. Anto e por ta e bo ta bay haña hopi mas hende ta vota pa bo. Esnan ta bisa bo, epa, e guy ki ta walk su talk. Ta un guy ku nos ke. Esei ta un parlamentario nos ke. Un guy pa kontrola gobierno i tene gobierno skerpi. Bo mag ta mep, bo mag sostene nan, pero bo tin ku tene nan skerpi si. No play manera bo ke sa of bo no sa of play kens manera ko. Paso wie zwijgt, stemt toe. Esun ku keda keto i permití e koki pasa, tambe ta kulpabel. Ken tabata ken tabata e direkteur na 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 RDA? Un tal Arends? Sí. Kua esun Arends ta? No tin un director awo. Despues ku Alvin Koolman a bai, no a nombra un director. Tin hende ku ta waarnemen, temporal, temporal. Kua ta? Segun ami ta Ta tin un un Arends? Arends, segun mi tin awo. Segun mi ta un Arends, sí. Awor ta bisa mi ku ta e e e ta e ta e ta primo di Juni? Ami no sa. Nan di ku e a haya lugar di Juni awo. Esei nan ta bisa mi, ke mi no sa si ta bèrdat. Mi tin ku bai find out mas mihó. E si ta bon, ora bo bai riba e ko, bo mester por mira ful e e e kon ta bisa e e kon e ko tin ka den otro. Si ta bon, si ta bon. Pero Aruba, wak un rato aki pasobra nos ta bai nos ta bai basa bo e e e e e kombersashon, e deklarashon di Glembert den e kaso aki. Unda cu el a papia. Prome cu esey mi kier djis bisa bo rato cu Airtec Parts, Airtec ta warda bo, nan ta, bo tabata sa cu Airtec ta e stop shop y tin e studio di mas grandi di parts pa was machine y dryer? Awel, ya bo sa. Nan ta warda bo. Nan ta keda na Curiestraat. Airtec ta compania dirigi pa hobennan Arubano profesional na Curiestraat dos patras di Arcoiris Kleuterschool. Anto no laga bo pañanan, bo lakennan, serbètanan sin laba shonnan pa motibu di un wasmachine of dryer dañá. Airtec tin e solushon pa bo i na super bon preis. Pasa bishitá nan mesora pa bo piesa bo entre otro suspension sets, valves, sensor, V-belts, hose, agitators, tur esakinan bo ta haya. Na Airtec cu ta warda ariba bo. Tambe un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente di trafico, tuma contacto cu un seis sinku. Nan ta bin documenta e accidente mesora y no tin ningun problema mas. Ya bo sa, forenses un seis sinku. Smart System Security, alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Esey ta di Smart Systems Security, cu ta pone alarma y camera di seguridad. 588 4259 ta e number di telefon. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema cu dak di cas, dak di negoshi? No tin problema. Nos a traha dak, kita dak, pone dak, tur tipo di dak. 741 48 dies. 741 48 dies, esey ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment tin e ekiponan pisá pa move bo container, pa baki grandi. Nos hasi limpiesa ku nos chubatonan ku nos tin. Rosa tereno, hasi limpiesa, demolation, tur esakinan i nos ta minke baki, nos mes ta hiba tur kos, laga e tereno limpi limpi. Esei ta Atco Heavy Equipment ku nan trabou i tambe nan tin container pa hür. Tuma kontakto ku nan awe mes. I. Si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, tampoko no ta problema, pasobra awor aki tin un kompania yama Fast Delivery ku tin un avion propio, papucho, ku ta lanta buelo sinku ocho ocho, sero seis kuarenta i ta hiba bo karga bo dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Entre tres islanan ta keda drai tur dia nan ta lanta buelo. Ya bo sa. I nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra manera nos a bisa, Jus a sali defendé e bishita pasobra bo mes a transparencia, prijs awa y coriente, shownan prepara bo pasobra ora cu bo faya cu bo no hedge esaki esaya, banconan cu ta handle finanzas etc. No ta wanta pa web. Ta bisa bo shon wou bo cumpli, pa bo cumpli e ora e prijs di awa y coriente mester subi. Pero laga nos scucha E, pasobra e palabra buitendag a molestia nan mashá. Ta un buitendag e ta ta. Pasobra bo a bai, anto bo a sali un sakito den bo man pa bo keda ketu. Laga nos skucha. I bo mes sa, nada di kontrat. Nada di kontrat. Pero laga nos skucha Jules un rato riba su TikTok ta splika. Di mi banda mi kier gradici e liderazgo di nos Parlamento den persona di nos Honorable Presidente di Parlamento señor Edgar Vrolijk cu hunto cu e staf Griffie di Parlamento di Aruba y e Honorable miembronan di Parlamento, miembro di fraccion di mep y Raiz cu haci uso di oportunidad di e presentacion y rondleiding no buitendag No excursion, no, nan a bay pa haya un presentacion pero tambe nan a bay pa nan haci pregunta, haya hopi informacion cu normalmente pa misa pafo di web. Publicamente lo no ta disponibel, pero como representantenan di pueblo den reunionnan wordo informa di tur cos, no solamente di e parti di Eagle LNG, pero di henter e vision p'e transformacion energetico, e politica riba e meta pa tarifa di awa y coriente, etc. Loke por ta e perspectivanan riba e prijs di crudo cu consecuencia pa tarifa di awa y coriente y tur loke nos ta haciendo pa Percura pa tarifa di awa y coriente keda bou den e vision a largo termino pa hunto cu e transformacion rumbo LNG pero tambe despues cu hydrogen nos percura di cumpli cu e metanan pa sigura un bon suministro di awa y coriente na un bon tarifa pero tambe cuidando nos medio ambiente. Mi ta gradici e delegacion di Parlamento cu si a dicidi di asisti haciendo uso di e e posibilidad, e autoridad di Parlamento como e organo mas alto den nos sistema democratico constitucional, pa asina sigura como representante di pueblo di haya tur informacion pa nos sigura cu nos tur ta riba e mesun pagina canando rumbo e recuperacion di nos pais, e recuperacion economico di nos pais pero tambe e transformacion di nos pais pa haci Aruba un miho Aruba pa e generacionnan cu ta sigui despues di nos haya un un miho Aruba cu nos a haya. Y p'esey mes di mi banda como Minister di Energia mi ke gradici en especialmente tambe web Aruba NV, nos compania nacional web Aruba. Mi ta inmensamente agradecido na nan transparencia, na nan profesionalismo, na nan dedicacion y amor cu cual nan ta traha pa nos pais. Nos ta sumamente orguyoso di e maneho ehemplar na tur nivel den web Aruba y mescos nos ta orguyoso di tur e otro NVnan di pais Aruba den coopera, suministra cu transparencia y. Danki Juice, por fin bo tin PR si, por fin bo tin un hende cu e hendenan di Andin pa siña bo con ta graba un video, paso Tico cu Chando a laga bo cuater aña largo sin PR pa paga nan un miles di florin pa luna, nan presenta ni un dia, nan traha un punti video pa bo, awoki danki No, na. pero e ta studiando awoki, e Tico ta studiando editing na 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 Hulanda. Awel, spera cu no ta riba payroll di gobierno mas si, pero tu me pa. Anto e awoki ta Andin Baker su hendenan ta sosteniendo Glambert, spera cu esakinan si traha. Pasobra Glenbert tin mala suerte ku koordinadornan floho. No ta e koordinador ta malo, Glenbert. Tabo ta malo. Pasobra bo tin ku kita nan. Den sektor privá bo no por sera trabou, hupsakee, mars. Den gobièrnu hende por keda kuater aña sin traha. Den sektor I privá. mas hende riba bo payroll ku no ta traha ni presentá na trabou pa vários aña. Bo tin trahadó di bo ku abo ta paga ku ta traha pa otro ministerio. Entre otro, pero tin di nan ku ta ni presentá na trabou. Nan ta na kas. Kampañá na kampañá, nan ta riba payroll. Ta hendenan Riba ku mester. Facebook henter dia. Pero e kon aki danki Dios ku i nos a bisa esaki djawe oyente. Ba skuch'é promé den enfoke. Ora bon, ba skuch'é promé den enfoke. Tin un grupo grandi di ámtenarnan di Hulanda, entre nan Rubiano, ku ta biniendo Aruba bin traha pa gobièrnu di Hulanda. Nan tabata warda e sekretario di estado nobo huramentá, el a kaba di huramentá siman aki. I dentro di algun dia e grupo aki ta bin Aruba. Nan ta bin tuma over na financiën, nan ta bin belasting, nan ta bin den husticia, nan ta bin den douana. Hopi hende, ma a puntra cuanto? Nan di cu mi hopi. Entre nan danki Dios tin Rubiano cu nos conoce cu ta rumbo pa cas bek pero pa traha pa gobierno di Hulanda. Pa BZK. I atrobe tin Rubiano ku tin añas kaba riba payroll di BZK na Hulanda, ku ta konsehando gobièrnu di Hulanda riba kasonan i riba e problemanan ku tin na Aruba. Tin hendenan di Aruba, politikonan di Aruba ku bon ta wak nan mas, trahando tambe pa Hulanda kaba. Ke men mientras ku parlamento ta na soño i ta bai buitendag bai tuma regalo di web, schoolreisje, schoolreisje, sin mira e contract, Hulanda ta trahando un zaken kabinet pa boso sin ku boso sa. Atenshon parlamento di Aruba i politikonan. Mas boso keda drumi, mas boso keda hinka boso kabes den santo, kere ku asina e problemanan ta bai. En bes di lanta avion, no bai Miami bai handle ku Hendrik unda plaka ta bai unda ta schuif ku a banko, sino bai Hulanda, bai Den Haag, sinta ku e sekretario di estado nobo, sinta ku e minister nobo di Koninkrijksrelaties, sinta ku Mark Rutte, sinta ku parlamentarionan, bisa nan nos Aruba mester un ayudo, nos ta bai kumpli pero nos ke kambia kondishonnan un tiki, nos ke nos ke yega Roma pero en bes di bai via links nos ke bai via rechts. No, un tin tempo toch, nos tin ku keda Aruba, hasi yen ko ilegal, hasi tur ko ku tin ku nada di ber ku e problemanan ku nos tin di finansas publiko, papia yen disparate, kere ku tempo ta kura herida. No rumannan, no rumannan. Negosiashon ta tuma lugar na mesa. Einan e tuma lugar. Si ami ta depende di Hulanda manera ku nos ta depende awor ku nos mester fia un punto seis biyon florin ku niun banko di fia nos pasobra nos tin modo di paga bek. Ta Hulanda ta e uniko ku lo duna nos eventualmente sin interes. Un punto seis biyon florin. Ki mishimi na Aruba? Ki mishimi na Aruba? Masha dia kaba mi mester tin oficina na Hulanda. Masha dia kaba bo mester a yena Arubahuis ku hende. No pa bai kobra sin traha, sino pa lobby ku gobierno di Hulanda, lobby ku Tweede Kamer, lobby ku e ministernan nobo, e staatssecretarisnan nobo. Esei nos mester hasiendo. En bes di tira pagar akinan, Hasi show kinan. Nos tin ku traha rumannan. Nos tin un problema hopi hopi serio y gobierno ta manehando manera un joke, manera Mickey Mouse. Esey nan ta haciendo. Nan tin leynan pa pasa pa cumpli cu Hulanda. Nos RFT mester bira un Rijkswet. Ainda en pasa. E presupuesto ainda no ta kla. E mester ta kla for sèptèmber. E kos ei ta riba nòmber di Xiomara Maduro. Abo ta minister di finansa. En sèptèmber bo mester a keda kla. Hulanda bisa bo wou bo keda kla promé ku aña bòlter. Aña bòlter ni fu ni fa. I abo ta tira pagara di e seis yanüari hasi blunder. I manera bo ta wòri, bisa nan al será mi to, bui mi bai ku mi to. Arogante. Arogante. Ta p'esei ora Hulanda pone medida, e ora bo tin ku bin ku bo arogansia. Pasobra ta pa bo via, i nos lo, si bo sta mi instigá i mi kon ku bo ke. Hulanda a bisa bo promé di sèptèmber bo mester entrega presupuesto, bo no a kumpli pasobra bo no ta sirbi. Bo no ta sirbi komo minister di finansas. Hulanda na bo kuater luna mas, bisa bo oke, kumpli promé ku fin di aña. Fin di aña ta pasa atrobe bo no a cumpli. Ken bo ke culpa? Nilo? E pobrecito Nilo cu duna bo conseho ki pa haci pero bo no ta scucha. Ken bo ke culpa? Hulanda ke bisa bo tene ki baha cantidad di ambtenaar. Si bo no ke kita no tuma nobo. Bo a pone ocho miyon pa tuma mas hende. Ken bo ke culpa? Ora cu AHATA, DOW, sector priva, e gremionan cu. De bes en cuando ta papia ora cu ta cumbini nan. Pasobra ora ta cumbini nan si nan ta papia ora ta nan cartera. Ora AHATA ta bisa bo, nos tin un problema na e e RWZI, e Bubali Plas, e coy ta bay feman awa di pupu ta bay sali dilanti Hilton, dilanti Rio, dilanti tur e hotel ni bay abao na Eagle Beach, nos economia ta bay plat, gobierno bo tin cu dreche. Bo tin tempo p'ey. Mester pone sesenta miyon? No, bo ta pone dieseis miyon so. Esei ta loke por. Nos ta hungando ku nos ekonomia, rumannan. Nos ta hungando ku nos ekonomia. Ta muchanan yòn ta bisa, nos ta hasiendo wega ku kos serio. Pero tur hende ta ketu. Tin gremio ku mi no ta kòrda kua ta e último biaha nos skibi un press release manda prensa. Tin gremio komersial ku nos no ta kòrda kua ta e último biaha pa mira nan riba pantaya. Pasobra nan tin miedu di gobièrnu. E ora bo no por ta den gremio, rumannan. Tuma bo retiro bai bo kas. Si bo no por para gobièrnu, bisa nan boso nan ta fayando. Si bo no tin e wesi lomba ei, ta dos kos bo por hasi, hermano. Bo ta bai Kooiman kumpra biga pa bo pone den bo lomba, pa bo stret bo lomba pa bo por traha e trabou ei, òf bo tin ku tuma bo retiro. Ken a pidi bo bira presidènt di niun gremio? Bai bo kas. Si bo no ta kapas pa para gobièrnu, bai bo kas. Ken a invitá bo bin? Nan a invitá bo bin pa ora di happy hour so, ora di bebe whisky so, pero ora di bisa gobièrnu ku, Rumannan, nos tin problemanan serio, unda boso ta? Nada. Pero nan ta drùk bezig. Nan ta drùk bezig pasobra e siman ki antayera anochi a tuma lugar un. nombrashon di un direktiva nobo pa konseho di partido mep. Nan a skohe nan direktiva di aña 2022 pa 2024. I den e kaso aki e direktiva nobo di mep awor bira lider Evelyn Wever Croes, presidente Ricky Hoek kabi subi list di mep, lo bira presidente di mep. Sekretario General Andy Croes prepara bo, Lotto pa Deporte. Andy Croes a bira Sekretario General. Por fabor boso kita checkbook for dje, pasobra na Lotto en por a maneha e checkbook. Sekretario Grace Koolman, e mesun sekretario di Konseho di Ministro, ta sekretario di mep tambe. Tesorero, esun ku ta bai handel plaka, ta señora Gina Werleman. Anto e komisarionan ta, Sekretario General Internashonal Joe Koolman, shen aña ta sekretario internashonal, en ta faya un biahe pa pa e konan di Opal etc. Joe Koolman ta ruman di Grace Koolman, nan tur dos ta ruman di Alvin Koolman, ku e mesun Evelyn Wever Croes a kore kuné yam'é pa ladron i korupto, pero ata nan den mep aki. Esei ta famia. Ruman di Alvin Koolman, boso tur ta tuma posishon den mep? Kaminda Evelyn Wever Croes a lastra boso ruman. Lastr'é, daña su nòmber. I ku kurashi mi ta mira boso pará despues ora Alvin hasi aña na su kas na Seru Colorado. Tremendo ruman boso ta. Boso ta gana premio di ruman di aña. Relashonista públiko ta señor Manolo Gil. Akshon femenino ta Darlene Guedes Erasmus. Aktividat ta Joali Cruz i Jelner Dirksen. Nan ta esunnan ku ta organisá aktividat pa mep. Siensia i desaroyo ta Myron Koolman. Ta sa famia di Joe Koolman nan tambe. Organisashon i struktura di partido, Rocco Chong, Jesus. Hubentut den man di Rodimar Geerman. Lider di mep, señor Evelyn Wever Croes, den nomber di partido ta desea e directiva di mep nobo bao presidencia di señor Ricky Hoek hopi sabiduria, perseverancia y exito den nan trabounan grandi pa partido. Alabes, a gradici e directiva saliente bao presidencia di señor Hendrik Tevreden p'e dos añanan di labor pa dirigi partido cu exito. Dicon Hendrik a bay? Dos aña. Dos aña a bay caba? Ka yong asina aki. Hendrik, kico Hendrik a bay haci? Nada haci. Paki Hendrik a bay? Pa un treno. Hendrik tevreden. Mama den un app, te abi contesta. Amigo, bo no ta tevreden, nos a comprende. Bo no ta mucho tevreden. Bo ta para pa bo fam. Bo no ke para pa bo fam. Pero bo mag papia tampoco. Bo tambe haña un NDA, non-disclosure, of nan a snoer bo boca, abo tambe bo no por papia mas. E tin mi blokia dame. El a blokia bo? Si, si. E ta di deliver. Nos Te yera. Bo no ta bay drumi awe nochi. Hendrik, ay ta pica. Bo sa ki ta pasa no Hendrik? Na Dakota tambe nan a blokia bo. Esei bo gana. Na Dakota tambe bo votadornan a blokia bo. Ora bo app nan, nan no ta kontesta bo mas. Komo bo tin muchu di gana. Nan vota pa bo tòg. Exposure so, pero. Exposure nos por duna bo, so nos ta vota pa bo tòg. Nos ta vota pa hendenan ku tin wes i lomba. Bo tin ku bai Kooiman bo tambe, Hendrik. Buska un biga pa bo stret bo lomba, pa bo sinta stret i awor bo para Baha gobièrnu. bo mesa dje. Pa bo tin wes i lomba. Pasobra te awor bo a demostrá ku bo ta hopi moli moli. Awor bo a rabia bafa e mep. Bo mester a bafa e direktivo di mep. Bo mester a sali for e frakshon. Ora ku nan no hasi bo minister i nombra un gai sospechoso di hustisia. Un gai ku a mafia na loto nan a pone komo minister. Abo ku a bisa ku bo ta pastor, ku bo ta hòmber drechi, bo mester a keda sinta patras. Bo a rabia zundra bo famia a sostené bo. Bo a tum'é tòg. Ta un biaha bo tin ku tum'é. Na koe bo delegá kaba ruman. Abo ta kla. Morto bo Morto. ta. Morto politikamente bo bo bisa koki nunka mas. Bo nochi ta mi Mes dushi. koko nan a hasi Lolia, Ricardo Cruz, links en rechts den pa ya. Awel meskos nan a hasi ku bo. Pero den kas, imagina bo, den kas abo ta kon ta bisa? Abo ta muchi kas bo ta. Ke men abo nan banka bo asini. Abo bo tin ku keda ketu, abo bo ta sali for komo presidente, laga nan bai, bo mesa. Mihor bo wanta bo te kaminda bo por, wak si bo por drecha mas ku ta un penshun di parlamentario ora ku bo yega na e edat di kobra. Pasobra awor aki ta na sesenta i kuantu? Sesenta? Seis sinku. Parlamentario? Meskos? Seis sinku, sam sam. Awel ku tempu e meun gobièrnu di bo ei ku a bisa ku e ta bah'é na 62, ta acuerda kon Glenbert ta bisa e hòmber, gaña e hòmber den su kas, den su den su Kora tereno? kon yama e hòmber? Ta primintivo! Tene ki Promé promé ku ku desèmber desèmber. 2017 nos ta baha e dat di penshun. Esei ta Glenbert ta gaña bo. Gaña bo. Mi sa si e nan a edit e malo, si por ta ta 27 la bisa si. Bo skucha malo? Por ta bo por a skucha robes? Whatever, di aña 2027. Por ta bo brua bo skucha malo. Osea 17 en baha. Nos a yega 21 en baha. Awor nos a tenta 22. I ainda Glenbert ta primiti hende ko. Ainda ta primiti hende kos, brother. Prijs di awa i koriente lo no baha. By, by the way, papiando di prijs di awa Glenbert, i bo a koriente. primiti ku bo ta bai kita Aru Park. Parkeermeter bo ta kita. Awor ta bin. Bo ta baha awa i koriente. Gasolin bo ta bai kita. Pan bo ta baha. Bo ta baha edad di penshun. Glenbert, bo ta primiti Tene kita hopi, ruman. kosnan ku masha hopi preokupashon. E tempo oposicion di mep ta tipo so hasta ora webo subi e tabata haci dolor cerca Xiomara. So el a bis'é den entrevista, den declaracion na mep, e di cu amo e ta dolor ora bo mira webo subi. Prijs di webo. E ta dolor ora bo mira gasolin subi. Ta gasolin ta bisa prijs di gasolin. E di ora gasolin ta subi, ora webo ta subi, e ta sinti dolor. Mone? Ke men, e kos ta molestia pasobra ki E ora. tempo ya, hoy ta siendo lo mas, pasobra ta Awo, subi awo ki, constant, awo ki ku e ta webo, subi baha, awo subi baha y e ta gasolin ta molestia. subi, webo ta subi y abo ta gusta. Bo Ke ta men, keto, bo no ta haci nada pa pueblo. Tur loke bo a priminti, ora ku, bo semper ta bisa bo no, ta danki Dios ku tin binticuatro ora. Pasobra ta nos so por pasa e film, pasobra e otro no mag, si nan ta perde propaganda, si nan ta biba di gobierno, nos no. Nos no ta haña nada di gobierno. Nos por bisa nan nan diesdos berdadnan den nan cara. Y nos no mester tampoco. Y nos no mester y nos ta hari cu nan, cuminda nan tambe. Y sinta cu nan tambe. Enton Edmond ta rabia. Pero lo keda rabia pasobra niun hende ta scucha Edmond mas. Niun hende ta lees su corant. E ta sali tres bia pa siman de bes en cuando y semper black and white pasobra Modic no ta duna placa mas pa color. Ok? Ke men E tempo a pasa, pero e kon aki nos tin ku keda kòrda nan. Kòrda e pueblo. Pasa e video pa mira. Pasobra ta fásil ora bo ta oposishon, tòg? Ora bo ta oposishon bo por bisa ki bo ke. Pero hende ta vota pa bo p'esei. Pasobra hende ta bisa, Pasobra kiko mi no di akuerdo ku gobièrnu? Mi ta bai vota pa bo pasobra abo pa si'e mihó. Anto, anto no ta, no ta Xiomara so, no? Evelyn tambe. Pasobra wak, ainda bo, nos por ripití e grabashonnan aki, pero a nos ta gusta, pero a nos ta gusta Laga e pueblo mes mira, pasobra nan ta bisa mañana ta Speed ku Patrick di No! Ta Eve a bisa. Skucha aki, skucha Eve. Eve, Eve, ki kon ku ta ku gasolin atrobe, Eve? Kon e ta? Prijs di gasolin a subi y mi ta spera den mi curason cu ta un eror e ta di e minister. Ke men kinan di algo cu mi no ta compronde, pero cu pueblo no ta acepta. Con e prijs di gasolin por subi asina tanto si e prijs di crudo ta baha, baha, baha constantemente? Pues bo no tin motibo pa hisa e prijs di gasolin. Esey ta uno. Akinan mi tin un tabel caminda cu bo ta mira con e prijs di crudo a bin ta desaroya desde, ban pone 2009, cu gobierno di mep tawata na mando. E prijs di baril di crudo a baha cu 30%. Pero bon ta wete den e prijs di gasolin, ni den prijs di diesel. 30% e prijs a baha. Asina nos ta exigi di e minister pa e revisa su decision. Bo no tin base pa bo aumenta e prijs di gasolin. Y si bo ke bay core cambie riba otro motibo, anto tene na cuenta cu e prijs di crudo a baha 30% den ultimo shete añanan ki. Y e prijs di gasolin no a baha 30%. Alternativa si, medida no. T'asina, t'asina nan a pasa gaña bo, ruman. Den bo kas nan a pasa gaña bo. Bo mes sa, i anos, esaki tabata e skol ku nos tabata bai, no? Awor, señora Minister President, tempo ku bo tabata bisa koni, ba bisa ku pueblo no ta aseptá. Bo tin rason! Awor si por Bo tin rason, pasobra p'esei hendenan no vota avp tampoko e ora, pasobra nan a rabia ku avp. Pero nos tin notisia pa bo. Nan ta asept'é tampoko awor fe bo. Pasobra niun hende no ta gusta ora prijs di gasolin subi, ora e prijs di awa i koriente subi, ora e prijs di webo subi, prijs di pan subi. Niun hende. No lubida ken ta minister president, ken, kua partido, kua koló ta na mando. Pueblo no ta gusta. Anto prijs di pan subi trobe, no? Tur hende ke. Pero e tempo ei ba hasi bo jump up riba e gobierno na mando, anto awor bo ke pa nos keda keto. Ah. Bo sa pone manteka den e sunu ku bo skep pa keda ketu. Manteka na nan boka. P'esei nan por papia. Boso boso por kumpra nan. Nan lip ta slip. Nan lip ta slip. Boso por kumpra un grupo, pero boso por kumpra tur. Anto boso mala suerte ta net esun ku boso por kumpra tin nan pueblo ta mira. Straño no? Karma. Pero laga nos puntra minister di finansas. So minister di finansas ta un señora ku ta bisa, Señores, aki ta un hende muhé pará den su sapato. Ey, nos tin pa buska e video tambe, hombre. Señora cu ta dicidi. Tin un hende cu ta para duro dicidi den su zapato, anto despues e ta tira placa den sombré den cas dje minister. Ok. Canta dande pa deci tur clase exito. Na pavia, un, dos, tres. Despues el a bira sospechoso tambe. Ate. Pero ban wak, con bo ta bay haci cu gasolin, minister Xiomara? Abo di baha gasolin bo por? Laga nos tin. Ten pa ya, e webo tambe, webo. Nos wak con ta ke webo. N'e momento aki kosto di bida ta haltísimo. Pan a subi, gasolin a bolbe subi di un manera ku niun hende no por splika, gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Esaki ta e konan ku bo mester kritiká. Dikon no ta papia riba e asunto di hedging? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Dikon no tin un kontrol riba preis di webu? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Esaki ta e konan ku bo mester kritiká. Kiko ta parse manera ku boso pan a subi tambe, pueblo no por kome eseinan mas anto? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Dikon gasolin ta subi na e pais akinan? Gobièrnu a primintí i yega na poder ku esaki. Ta komand'é? El a bisa nos, si bo kritiká, awor esei nos ta hasi, no rabia ku nos. Boso mes map University. Hende no por kome pan mas, pero dushi. Ta ki bo a come ku bo a bira diki dushi asina bek? Bo ta come hopi baking powder. Algo bo a come si. Pasobra bo tabata mas ko ku e e roller coaster di nos amigo na San Nicolas. Ken mi? Webb, Gilbert Webb. Gilbert Webb. Un rato bo ta diki, se bo bai Colombia bo bira un amigo flaco, awor bo ta diki atrobe. Bo ta come tur e pan. Diki i dushi, diki te triki. Pasobra bo tambe ta di madiki. Segun mi bo ta kome tur e pannan ku bo haña i tur e refresko kòrànan tropikal ku bo ta bebe den reunion, bo sa. Pero en todo kaso, einan bo ta mira ku video, loke bo papia awe ta keda pa semper. Esei ta e politikonan tin ku komprondé. Bo a kritiká webo ku pan, ku gasolin, ku hedging, awo mep a bini mando, kiko mep a hasi? Pió! No tin hedging, Paga subi, bo ni ren como minister. I Rais a bisa ku nos no ta number. Rais sintá den boso skochi kaminda bo sta para hedging, ke men prijs di awa di subi, prijs di koriente di subi, pan a subi, gasolin, e luna kila baha, laga nos bisa el a baha. Ku toverstok nan nan a hipnotisa boso. Pap! Ey, koe mi hombre a keda chikito, e Rasti Rostelli a keda chikito. Rasti di, Dormes! Asina el a bisa. Dormes! E ta bisa. Te kòrda el a bisa. Ya el a pone hasta Ivo Yanes el a pone drumi. El a pone Ivo Yanes. Ivo bai den su soño. Ivo bai bai leu ayá tempo ya el a pone drumi. E tempo Riba stage. Zion no nasi ainda. No, segun mi Zion nasi ainda. Zion, esei ta promé ku bo tempo bo tata dal un drumi riba esenario di Kas di Kultura. Kas di Kultura. E di kore dormes! Spera lanta a take e pleite ku bo mami riba stage. Eh. Tur drumí. Ku mena, ke bringa ku mena. Ariba stage. Ivo a pleita ku mena, señora mena, ariba stage. Imagina bo. Anto paso nan a bisa dormes. Awor awor aki Mepdi ku Rais dormes. Pero ora e gobierno ki bai kas un djis, pueblo ta bai bisa bosnan spierta! Pasobra esei, esei rasa di rosteri tambe ta bisa, e ta pone bo drumi promé, despues ta bisa bo, Spierta! Anto bo ta pone, Ay, tu pone, zon, zon, za, Bo sa waya no bai. bota, Bo sa no bota. Bo ta kumsa wak rond, bo sa no bota. Bo ta groggy, groggy. Bo ta bai keda meskos ku partido red despues di elekshon. Ora Ricardo Cruz ku Rudy Lampe a siña highway, by the way, pabien señor Rudy Lampe a siña highway. Koriendo bisikleta ainda? E ta riba su bisikleta koriendo ainda. Despues di elekshon Rudy Lampe ku Ricardo Cruz a bini bin nan di ku nan, pueblo di ku nan, Spierta! Partido por, spierta! Ora spierta Ora nan ta afó. lanta, loke e voto keda afó. Ke be awor nan a bin na tino bek, pero nan tin voto, nan a pèrdè tur sosten. Esei ta pasa ku partidonan ku primintí un kos den kampaña I no cumpli ora nan ta na mando. Pasobra rumannan. A mandando cu gana di huma marihuana riba caya mi por. Pasobra Ricardo a priminti, el a bisa den e debate, el a bisa Boshi. Pasobra Boshi a bis'é, Sende co! E di dia nos pas'é, nos ta send'é. Send'é. Awel. Ni pas'é i ni send'é i abo ta fo. Bai send'é, bo wak con bo ta bai cay será. Bai send'é. I ami di, ok, awor ta bira legal, awor mi tambe ta bai hum'é. Lugar. Nada. Nada. Aki nan ta stop tur hende huma sigaria paso pasobra ku nan kamen sigaria ta malo pa salu. Anto nan ke pasa e lei di marihuana pa bo huma marihuana. Ami ta komprende kon e koki ta drai. Bo sa e mundu aki ta drai na Aruba e mundu ta drai pa robes. Ke men pa bo tin un bista. Pero tene aki awor mi ta bai pasa bo kon e tabata grita Otmar. Anto despues nan a kasa ku Otmar. Anto despues. El a bai den su cas. Anto Otmar a saca Canta un dje, dande. Otmar a saca un dje placa, un dje biyetenan pusha ey. Ke el a haya di e Ke el a haya venezolanonan. di e venezolanonan, e de rosa, e, e, E maleta de maleta rosas. de rosas. El a habié paden den su kamer. E placa venezolano ke bo hiba Aruba Bank pasobra banco ke tuma su Su cen. me. Anto el a saca e placa for den su maleta de rosa, el a stort den man di Xiomara. Minister di Finanzas. Anto Xiomara a tir'é, anto dese'é tur clase di bendicion. Awe Otmar ta sospechoso y el a bira flaco tambe. Pero laga nos wak un rato con Xiomara tabata grita Otmar tempo ya den parlamento. Pasobra tur e cosa aki ta graba no. E koki nos amigo Opanel, Opanel Odiberta, kon bo siña nos? Het kan verkeren. Scorpion den wega! Y haciendo pues cuestionando cu ki dia al nos a lanta para y defende autonomia di e pais akinan. Señor Presidente, mi ta kere bon pa Otmar Oduber wak mi unda mi ta para akinan. Paso, Minister, pone atencion so mi ta papiando cu bo. Akinan, Señor Presidente, Tin un hende muhé pará den su sapato ku a hasi un trabou na benefisio di e pais aki. E no a e no tabata esunnan ku a grita voor i a laga Mike firma tur e dokumentashonnan aki ku su firma bou di dje. Anto aki, si Minister Otmar Oduber Awe, ke hunga mane ku ta libertador e ta di e pais aki, aki ta kaminda bo mester a mustra hombresa i para Mike Eman ariba e ko ke tabata hasiendo, ke CFT ke tabata hinkando den otro. P'esei, señor presidente, bo ke kuestioná, e ta keda bo chikito, pasobra ami ta un hende muhé pará den mi sapato ku a defendé e pais aki nana. Danki, señor presidente. Tremendo, tremendo señora, brother. Ey, hopi bon señora. Ta bo tin cu bira libertador. Nos ta un estatua di bo. Paso ora cu Evelyn Wever Croes a bay e mesun Hulanda y p'e meun CFT a bay firma pa no CFT, pa bin Rijksfinancieel Toezicht, pa bin mas autoridad, pa duna Bolsonaro a para cu bandera di Aruba ta zwaai na su yegada. Entrega Aruba na Hulanda bek. E lucha cu entre otro Betico, no ta Betico so lucha, entre otro Betico a lucha pa Sats Aparte su meun sobrina a entreg'é bek. Anto abo, Xiomara, a para cu bo bandera di Aruba, ora Evelyn a yega trabou bek su mañan, mi si, Danki, danki Minister President, danki pa entrega Aruba den man di Hulanda. Anto Abo awe. merece un estatua, pero un estatua traha na boca mahos. Bunita buninanan na boca mahos, pa ora nan yega, who's this girl? Anto e ora nan ta bis'é, esaki ta e di dos libertador di Aruba. Esaki ta di dos libertador. Nos ta pone un lugar special caminda turistanan ta yega Automaticamente, Nan ta mira bo. Nan ta mira bo y nan ta puntra bo nomber. Anto, anto esunnan cu no ta gusta bo, nan ta draai rond cu nan cuatro racer, asina, lanta stof riba bo. Pa bo keda tosa. P'esei bo tin cu mira ki bo ta papia. Pasobra ora bo ta papia, e con ki ta bin bek. Tur e conan bo sa bisa cu esun haci malo, bo sa haci pio. Pio. Bo sa haya onvoldoende keda sinti, bo sa no a bay over ni wegens leeftijd. Asina malo boso raporta na skol. I asina pueblo ta pensa di boso. P'esei pueblo ta rabiá. Ta p'esei kiko boso pone riba Facebook, hende ta zundra bosnan. Pekon aki. Awor bo rabia ku nos, ku nos, nos ta dis informá e pueblo di loke bos ta papia. Ta bos ta papia. Ta bos ta papia. Ta ama bai grita Otmar Odiber no? Ta ama bai bebe na kas di Otmar Odiber, haña plaka di Otmar pa mi tira. Ami ta un hende muhé pará den mi sapato. Caminda bo hinga placa, dollars cu bo haña di Otmar, dollars bo a tira den e sombré di Dande. Ki mishi bo na cas di Otmar? Placa cu ta hole habon. Placa nobo nobo, cabi sali fe printer pa bay tira. Tanto malo Otmar ta ta, ba bay su cas si pa bay habri aña. No sa paki ba bay, pero ba bay su cas. O Dande. Lugar di yuda, lugar di yuda, ba daña e cos, awor ki asa fey cas el a bay. Un par di luna despues. E ta sospechoso di hustisia. Awor, awor boso tur a laba man pa Otmar. Awor boso ke kohe su telefon mas. Pero bo ta ta na su kas 31 di december, bo a habri aña kuné. En bes di habri aña na bo kas, bo a habri aña na Otmar. Pero wak e video. Zundra si bo ke zundr'é. Ya metu sort di kos. Asina politik, politika. Mira, mira kina, mira nan, mira nos. Pero, pero tin un den lef, tin un den lef. Tin un den left, bo tin ku usa esun den left. Oh, mira granki, oh, ta stima otro ki. Tur na flor. Mira smile, homber, ba kibra mi ku e smile, homber, sho. E smile ta un smile, mi ta bisa bo, no. Bo ta benta ken ku ta bo. Bo ta mata kualke homber. Smile ta ranka mirada di kualke chubato. Pa bo sa. Ha? Nan ta rabia ku bo, amigo. Atrobe. Nan ta rabia ku bo. Tene ki. Eh, eh, pero tin un den left, tin un den left. Mi sabi, siempre se buska un den left. E tin un den left ku Otmar. Ultimo dia di trabou di Otmar. Prome ku, prome ku Otmar a bai. Si mi no, si mi no tabata namorá di Xiomara, manera mi ta namorá awe, si no tabata mi dusi dusi e tempu i kaba, lo mi a rabia i lo mi a bringa ku Otmar atrobe. Atrobe. Ma komo ne? Pasobra e brasamentu skondí den lèf. Pero bringa ku Otmar si, no laga e manda su su bodyguard pa bo. Ya pasá el a manda e bodyguard, e bodyguard a bin pecho e reis, bai e camisa aki, bai e flanel. Kon esa? Bodyguard tambe ta mane. Tambe ta den ko. Tambe atende, atende, tambe ta den wega. Cachete ta wiri wiri. Tambe, despues nan ke bin kas, kibra ko den kas, dal, vamos, koi pantaya, Televishon. flat screen, benta foi piso ariba den condominium. Ay no, esaki ta kon. Yega tambe. Kansa, kansa. Kansa, tin, e tin verko, e tin omicron, e tin bika, pasobra na nicho ta kore. Eh, ah, ma anto bo mes sa. Pero nos tin ku busk'é, pasobra e mes e ta ei. Esun di, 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 e duzi duzi, e pòpò di bestuurskantoor di Kokolishi. E mes e ta ei ora ku el a brasa ot mano, ku e manera hurt mi, no, ku a dal mi duru, bo sa. E koe a echt hurs mi feel stan. Ah, bela dal mi duru. Pero djis aki rato si pasea pa bo mes mira e e kon Otmar ku Nea brasa otro den lef ora ku nan tabata bai ariba. Bo mes sa den e proseso di despedida mi duzi duzi. I kòrda bo no, Minister Xiomara, dia Otmar mester bai korte pa defende su mes komo sospechoso di hustisia, wak bo bai den korte ku ne no, sinta ban di dje, sostene, para pa fogo bo bandera di Aruba, e bandera kolor blauw skur ku bosnan a aproba di Otmar Oduber. Kote awe bosun kambié. Asta e bandera Otmar a kambia di Aruba i bosun kambié, mep tabata kontra te. Boka grandi! Pero boso a keda keto te awe tuma e bandera di Otmar Pasobra ku esaki un no. ta bandera, esaki un ta bandera, esaki un ta koló. Boso a hasi yen di fanfare. Ora bo ta boso ki dia boso kambia bandera, boso boso manera boso kambié, boso kambié. Boso no hasié. Boso ta Otmar ta manda. Ke men bo ta bai ku bo bandera dilanti di korte pa bo bis'é, Mi ta ku bo, kolega. Mi ta sostené bo. Pasobra ku tur teknologia ku tin rònt mundu awe, teknologia na China, na Portugal, na Merka, na Aruba, tur kaminda, nan no por traha e koló original ku bosonan ta defendé di e bandera. Imaginá bo. Ke men, na rònt mundu, nan no por traha e koló blou dje bandera E blou kla. ku bosonan ta defendé. Imaginá bo. Ni esei Evelyn por a hende pa Betico. Ora bo kore rònt Aruba, ariba dia nashonal òf riba dia di Betico ku ta pronto, dia 25 di yanüari, ki dia ta kai Roby? Mas ta kai den siman, bo Den siman, den siman ta kai. Ami wak na teken na djamars. Wun, dja, dinsdag. Long weekend di bira aki. Segun mi gobierno duna dia 24 ATV dag. ATV, ok. Ke men di un long weekend fe dia 21 di, no mi ta den april ki ruman, warat aki. Ah no, januari. 21, si, 21 ta djabièrnè. Fe 21 bo ta baha i bo ta bin traha bèk te dia 26 djaranson. Si bo ta traha pa gobièrnu, si bo traha den sektor privá, e ora bo tin ku traha ruman. Anto e ora ku bo bai, ta rigi dia Otmar bai den kas Flamingo, bo ta bai sinta ban di dje den korte, bo ta bisa e, Ey de lachtbare, dit is mijn favoriete politicus. Ik was bij hem thuis. Examen met hem, Dande. En samen hebben we dollars in die, in die, in die Dande hoek, Dande hoed gezet. Met de hoed, in de Met de hoed. hoed van de Dande, ja. Nice, Van de nice. Dandé. Dandé. Weet u wat Dandé is, meneer de rechter? Meneer de rechter. Nou, dat is de traditionele muziek van Aruba. Om een beetje, wat is een bendition nou Holandes? Zegen. Zegen? Oké. Zegen. Ate, ben En de lef? No, si, si. No, si. sei te? Segun mi te sei dat den lef segun mi. La pone un pide nos wagi nan prome bo pone. La que den preview que ba un man agora bezig. Sus, você tá den. Como esa? Si, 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 si. Otmar, mi sa, no va dar mundo boquete, no si mi ta hoy en dia, no mi te bisa. Laga nos wak, laga nos wak, laga nos wak. Te bisa, no va bringa cu Otmar. Laga nos No va wak ki- drenta cualquier barco, bo ta bebe, arranca bo na cabey cu bon tin. Laga nos Pero wak kiko wak kos aki, e kos ki ta sinti doló, Xiomara e kos ki ta hurt mi bo sa, e kos aki ta molestiá mi bo sa, mi no por ku e kosnan aki. Pasó Otmar ta parse mi kabes pelon. Mi oreanan ta mas chikí si. Ok? Ke mi ta hala headphone aki rato boso wak. Wak e, pero pas'é, pas'é, e tin audio tambe, pas'é. Wak aki boso, mi ke boso wak kompleto. Eh. Eh, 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 ai, eh. Nos. Esun ku mas ta bai haya mi fama. Esun ku mas ta bai haya mi fama. Bisami, bisami si mi no tin rason pa Bo bringa tin ku rason, Otmar. bo tin rason, Ha? bo tin rason, bo tin rason amigo. Bo ta para banda di mi? Sí, mi Si e otro kai bin, bo ta tira dos pokete Sí, pa ma mi. wak e video. Na e otro kai bin halto, halto, nos a skope. Pero Ah, e mi kos ta- e mi kita, ta- e kos e eh, kita si kos duro, e ta ah, facioso, ta facioso, ta facioso. El a bras'é duro, bo ta wak. Kon por laga, el a un preta, El a pasa su el a man sinti e completo. calor di su curpa, el a sinti di bo El a pasa, wak, el a pasa su man completo. E man no a yega pa full e lomba, pero el a yega por lo menos a mitad di e lomba, pe por hal'é cerca. Sandra, p'esei, con e prome cu mi, prome cu mi, mi fall in love, mi tabata duda si mi ta bai hacié si of no, ne? Paso e con aki ta recuerdonan fastioso pa mi. Desagradabel. Den mi amor cu mi ke E ta un dedica. pagina scur den e amor cu bo tin pa Xiomara. Di mi dusi dusi di cocolishi. Ah, Ai. mi ta bisa, esei di bia mi ta duda si mi ta cumpra flor si of no, pero Ate, bo, ma, as, eh, e flor a marchitaba. E ta tin un flor pa Xiomara, pero hasta e flor a marchita, pica, pica, Flor pica. t'ei, e flor t'ei. Pero, one, e El a flor t'ei. marchita, el a Ya, e ta secando cu tempo, pero mi ta Pero bo gusta amor nobo. si no ta seca, Maribaraki. Ta tur dia bo ta papia No, mi Xiomara. amor ta fuerte, mi amor ta fuerte, pero dor cu mi sa cu ya Otmar ta fui liña caba, ta hala un banda. Pero como de, no ta den wega mas, one, pero e koki ta den lefo. Acuerda cu ta cono scondi cu ta sucede na trabou, no? Anto ami no tei. Anto mi no ta wak. E ta Pero ta aprovecha, danki Dios cu e aprovecha, vida apro- ta skip. Anto nan ta yega den nos box pa nos mes mira con e koki ta bai. I mean, e koki ta, e ta fastioso, pero ya, ta esei ta bida, no? Bo tin cu biba cune. Anto e ora kico haci? Manera ta bisa, kico haci? Pero esei te Aruba. E, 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 pasobra asina, wak, tur e vidanan aki tei, no? Ke men, nos ke mustra boso nan pa boso mes mira un ta koku mañan nos ta Ministerio, bisa. Ministerio Público, bo sa mi ta grabando, no? Bo wak tur e vidanan aki. Getuigen ta, Getuigen verklaring kon aki tal. Bo, bo, bo trae e link, Ministerio Público, follow the money, eh? Kara bon. Follow the money. Ken ta brasa ken den leef, koko, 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 koko. Pasobra mayoria di nan ya no ta tin unda yega kokolishi mas. Mayoria di hendenan ka sali e riba nan den e VJ, nan ta yega kokolishi. Asina mes tin di nan a chupa chupa den kampaña, wak tin unda nan ta yega pero. Pero niks. Niks, ke men pa bo tin un bista mas o menos. Pero shornan, prome ku mi sigui pasobra nos tin mas kos pa bos dan. Kon por laga? Nos tin mas kos pa bos pasobra awe nos ke abo, awe nos ta bai ripiti e ultimo vershon di patin pret pa bo. E ultimo version. I nos tin un kos mas pa bo importante tambe ku ta di di hospital. Ku tambe nos tin ku trese pa bosnan pasobra pa nos ta importante pa nos pasa esakinan. Pero akira nos tin pasa esun di hospital i djei nos tin patin pret su video nobo. Nos tin ku pas'é pasobra nos ke pa bo ta parti di e video aki pa bo gosa huntu ku nos. E notisia aki wak nos ta ei pa informa bo i entretené bo. Abo mester biba ku nos den e notisiero aki. I ora bo ta kohe bisa nos, nos ta follow bo tambe. Pasobra abo ta nos wowo i bo ta yuda nos. Aruba ta nos wowo. Tur kaminda boso ta, danki na bosnan, nos tambe t'ei, nos tin informashon i nos t'ei pa informá e komunidat. Meskos nos a bisa boso ku tin hende ta hañando dos resibo di koriente. Abo, abo tene koe? Dos resibo? Nan a haña dos resibo pareu, abo. Dos resibo, dos kobransa. Por dikon nan kai lat? Ami no sa. Por ta nan tin ku bai splika no. Por ta Elmar tin ku bai splika. Nan tin piar. A bisa bai yama Shonno. Shonno, bo ta traha na Elmar ainda? Bo tei? Oh, na cambia hende nan, na cambia bord e coni paso Richard Eman a bay. Ke men awoki ta Ton Royer, Ton bo tei of Ton ta fo? Ton ta den, Ton ta fo. Ton, check un rato na Elmar, pueblo ta yama nos cu nan ta yando dos recibo di coriente. Ta berdad Ton, bo tei? Paso Ton, abo ta un experto den coriente cu abo, un guy bon studia de coni. Mescos bo tin Ladis Parplok cu ta experto Den maneha web bo ta haya. Koe bo di e tin zeti motor cuarenta, cincuenta. Way cincuenta ku way cuarenta. Oh bo ta di bia ta koe hari bo ruman no sin ku yora te hendenan ey ta maneha web awor ku el mar e hendenan ey ta Anto maneha ora web. den parlamento e dia duna un splikashon anto e di kuné. E Everon. Everon, e m'a bisa bon. M'a bisa bon, pues Everon tin dos, tres dia ta train aki pa papia, no ta bira wak Everon. Everon. M'a basa, m'a slag mi opstel. M'a bisa bon loke bo a siña mi. Bergüenza man. Ke men. Pero esei ta e bida politico djawendia caminda ta pone ken cu ta unda cu ta. Y e decisionnan ta bin con cu ta. Con cu ta, asina mes. Pero shownan keda bo ei mes pasobra awe mi kier acorda bo cu un djis ta weekend pero bo no tin cu warda pa bai purba Taco Bell su loaded burritos, algo nobo y dushi riba Taco Bell su menu, obtenibel awor pa tempo limita. Pasa disfruta di e beef crunch beef crunch burrito, e chipotle ranch chicken burrito of e fiesta veggie burrito. Busca nan den combo, den box, a la carte. No pensa muchu largu i pasa Taco Bell awe mes buska bo loaded burrito. Bai mesora! Bai mesora pasobra awe mi mes ta bai Taco Bell bai saboreá mi burrito kargá ku su karni mulá anto e sakito di pika. Tremendo! Esei ta na Taco Bell. Shownan, tambe mi ker a bisa bo ku Big Wheel Lottery ta kla pa bende bo e katochi, dos, tres, kuater sifra. Ora bo ta mira e logo di Big Wheel, no? Drenta, kumpra bo numbernan. Dikon? Pasobra bo gana, bo ta Plaka ta kobra sigurá. sigur, e ta sigur. Anto awe djaweps, teste, tres florin bo ta gamble i bo por gana sinkuenta mil leldo e super five ku nan tin pa bo. Esei ta ku Big Wheel Lottery. Atco Concrete! Bo mester santu pa basha, santu pa pleister, bo mester blòki, bo mester pavers, tur e konan aki Bo por haye na Atco Concrete. Atco Concrete cu ta warda ariba bo pa duna bo e servicio cu bo merece. Y mi kier a bisa bo tambe cu e e cement Apex a subi mercado. Pueblo ta papia bon di dje, bon empaketa, anto e saco paden tin hasta plastic. Pa asina cu si un tiki awa stofia, e no ta daña bo cement. Ah, inteligente no? Esei ta Atco su cement. Anto tambe nos tin e ready mix. Nos trucknan ta bin ta draai ke cement, bin basha bo vloer, basha bo rembalk, basha bo pilar, tur kos completo. Esei ta ku e ready mix di Atco Concrete. Ecotec tin barí pa kas ku ta karga mas sushi. E barí pa kas, e barí pa bo negoshi. E trucknan ta yega para mesora y bay cu bo sushi. So nos tin e servicio tremendo. Bo no ta scucha keho di Ecotec. Dicon? Pasobra nan ta duna un tremendo servicio. Asina ta haci mescos cu mi. Y esnan cu ta biba rond di mi tambe ta haci e servicio aki. Osea usa e servicio di Ecotec. Auto car, bo mester auto. Awel, nos tin auto pa bo. Nos tin e auto cu bo ta buscando. Y esey ta na Auto Car. Autonan changan, autonan bon, autonan nobo, auto cu ta gasta poco gasolin. Hasta nos tin awor aki autonan electrico, bicicleta electrico, scooter electrico. Bishita Auto Car. Nos ta warda riba bo. Hard Grooves Jazz Café, awe ta djaweps, awe tin ambiente, tin musica. Mike Del Ferro lo t'ey. Pernel Saturnino ta riba drum awe. Sergio Jansen ta riba guitara y Reno Steba riba bas. Ha, Hard Groove Jazz Café. Un lugar upscale, un café upscale cu awe bo bishita desde ocho di media nochi, ambiente di musica live ta bay t'ey pa bo. Bishita nos un rato, patras di corte, Blauwe Steeg, eynan e ta situa. Shownan, e ganga ta kontinuá di Primito Pest Control. Dikon? Pasobra nan ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Bo tin problema ku kakalaka, raton, djaka, etsetera? No ta problema, shon. Nos ta handle e pa bo. Yama Primito, 588 4000, i nos ta yega pa yuda bo ku bo problema di insektonan ku tur molèster na bo kas òf den bo negoshi. Footfit Birkenstock, Sandalia, sapato konfortabel pa bo pia. Nos ta keda schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo ta haya e store di Birkenstock Store. I backstage ta garantisa bo kuido di huña di man i huña di pia. Bishita Birkenstock Store i kla bo ta i backstage pa nos por yuda bo. La Moderna ta cuminsa prepara pa temporada di ricibimento y ta pesey mi kier a bisa bo pa bo bishita La Moderna, cuminsa prepara paña pa bo yu pa su ricibimento, su sapato, bo mester kets pa mucha, bo mester polo shirt di dies florin, camisanan guayabera, sapatonan Florsheim, sapato pa damas, yega. La Moderna ta kla pa atendé ku bo. Personal atento, esei ta importante. Na La Moderna semper atenshon t'ei. Do It Center tin tur material di konstrukshon. Bishitá Do It Center. Material pa instalashon di koriente. Nos tin e servisio ei pa bo na Do It Center. Nos ta situá na Kamakuri na Sabaneta i tambe Super Do It Center ta situá na Shaba. Bishitá nos, nos ta warda ariba bo. E Super Do It Center tin un supermerkado ku tur kos ku bo tin mester. Lucho Towing ta kla pa takel bo outo na bo servisio di forklifter, trùk pa mudamentu, etc. Etc. 593 41 25 ta e number di telefon. E laboratorio familiar ta kla pa tèst bo sanger. Bo sa dikon? Pasobra abo meresé di biba salú. Nan ta tèst bo sanger pa asina bo kolesteròl, bo trigliserides ta bon, pa bo no tin konsekuensia ku bo kurason despues. Pa diabetes, prevení diabetes, tèstnan di suku. Tèstnan antigeno prostátiko pa hende hòmber ta importante pa nan prostat. Via sanger bo ta konstatá kosnan ku bo ta iregular. Tur esei laboratorio familiar ta hasi. Tèstnan pa covid nos ta hasié pa bo tambe. 583 14 15 ta e number di telefon. Nos ta bai kontinuá pasobra na hospital tambe nos tin informashon ariba nan. Promé ku nos bai ku e video awe di Patin Pret. Hospital a hasi un produkshon, prepará un produkshon kompleto di video, den kual nan a prepará un kanshon ku nan mesun trahadónan, dòkter, spesialistanan, nùrsnan, empleadonan ku ta traha den hospital den diferente ramo a prepará un kanshon ku nan a presentá ayera tardi. Masha masha bunita mes i ka haña masha akogida den komunidat. Hopi apresiá tambe. Klaro pasobra esaki ta hendenan ku bo ta topa kuné ora bo ta bo yega ku sea ku tabata malu òf un ser kerí ta malu i nan tin ku atendé diferente situashon, asta e situashonnan di tristesa ora ku kisas no logra tambe nan ta ku bo. Anto nan a pone esei den un produkshon i a present'é ayera i nos ke kompartié ku nos oyentenan i nos usuarionan awe pa asina nos rindi un sierto homenahe tambe na esnan ku ta hasi e trabou aki bintikuater ora pa dia. Ora bo bira malu por ta mainta, por ta mardugá, por tin awaseru, por tin orkan, einan na spoedeisende hulp, einan na hospital semper tin un hende ta warda bo pa asina nan por atendé bo. No semper tei, tei, tei. No semper tei, tei, tei. Kada dia ku kurashi nos ta enfrentá. Kada reto di momento ku por presentá. Agradecido nos ta pa sirbi bo mihor. Ku un smile riba nos kara nos ta mustra bo. Nos semper tei, tei, tei pa un kuido mihor. Nos semper tei, pa duna mas ku nos por. Nos semper tei, Nos semper pa un kuido mihor. Nos semper tei, tei pa duna mas ku nos por. Nos semper tei, tei, tei. Nos semper tei, tei, tei. Den alegria i tristesa nos ta bandi bo. Nos speransa semper ta pa wak bo mihor. Ku energia i amor dediká na bo. Ta nos forma di bisa bo ku nos semper tei. Nos semper tei, tei, tei pa un kuido mihor. Nos semper tei, tei pa duna mas ku nos por. Nos semper tei, tei, tei pa un kuido mihor. Nos semper tei, tei pa duna mas ku nos por. Asina mes, for di nasemento, ora mira lus pa promé biaha, nos t'ei. Pero tambe ora di preokupashon i dolor, nos t'ei pa skucha bo i asta brinda un brasa di konsuelo. Sin importá rasa, kultura òf religion, nos semper t'ei. Orguyoso mi ta di forma parti di un tim asina profeshonal, dinámiko i sobre todo dediká bintikuater shete paso bo salud ta nos prioridat. Nos semper t'ei, t'ei, t'ei pa un kuido mihó. No semper t'ei. Esei tabata e presentacion di e parti aki. Nos ke saluda tur esnan di Dòkter Horacio Oduber Hospital ku e e gesto aki pa comunidad di Aruba y bo ta mir'é completo si bo kier cuanto bia ku bo kier e ta riba binticuater ora dot com pero tambe nos ta wak riba e Facebook page di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Mientras tanto Aruba! Esaki t'e! Nos a haya un coma pa bosnan. Nos a haya e dande caminda cu bendicion ta bay pa Otmar y Xiomara. Bo como ne? Na cas. Na cas. Esaki ta hendenan di confiansa di Otmar na su cas. Resulta despues cu el a bisa Otmar cu mi duende muher para den mi sapato. Zundra Otmar. Un tiki mada ranke su garganta. Su Den orea, parlamento. su orea. Orea, bo tira na su orea nunca bo ta faya. No, el a basta ranka na orea, su orea ta basta grandi. Sí. Pero pa bo comprende cu despues el a bay manda bendicion Otmar. Awendia ni hende bo haci fiesta den cas mas pasobra ya awor ki tur cos pat feo ta caba. Men, pa bo comprende. Awel, shownan a te dande pa bo aki. Pa bo mehai wak, ta koku, ta koku nos ta papia pa papia. Wak. Bo ta comprende? Anto esei nan ta desea ay no be pa otro lugar, esaki ta ay no mas malo pa nan. Esei a bay robes aki. En terminologia policial nan ta yama esakinan stille getuigen. Stille getuigen. Ni maske nan manda mil bendicion, God was watching. There was always an elephant in the room. Ban canta Xiomara. Paso ke pasa ki nan e ta grupo di Cecelito tabata canta aki no. Anto Cecelito ta bai ku su cigar den su boca y segun nan manda un ay no be ta manda un smoke ariba e hendenan. E ta bendiciona nan. Ey Cece bo ta dal bo cigar. Ba huma nan, ba sensia nan. Ba sensia nan. Kada biaha nan ta bisa ay no be bo ta Segun bo ta sensia nan e koba e malu ma nan kompa sesi hasta sospechoso nan a bira sun a divorsia tur koba bai robes ei. Tur ko a bai robes pa bo komprende ke men. Hasta e peso a bai robes un dado momento Ah pa bo sa. Lamentablemente. Pero mientras tanto Aruba E aña aki nos. mester buska un otro siga Cecelito no bai keme un siga ku bo sensia nan. Miho of si bo koba nan yama nan di nobo bin toka yama yama e e e ku e mi brother Maduro aki. Robert Maduro. Robert Maduro bin toca un dande pasobra e ta toca dande hunto cu e segun mi e rey di dande. Anto ora laga e rey di dande canta e dande pa bosnan. Y spera que tin hopi mas suerte no. Si, corecto. So e e dande ki a bay full fout no. Aki nan divorcio, gobierno a cay. Sospechoso, polis a drenta cas, pap pap cas pega candela. Bay te na Gold Coast drenta cas. Si, esa con nan a con nan a perde prueba nan nan kier a kima prueba. Ora cu Lance Jerry yega nan a haya Otmar drumi den un jockey masha sexy me. Ke men pa bo sa, tur esei a sosode ora ku nan a drenta na Gold Coast. Pero anyhow, esei ta bida ruman. Pero mientras tanto, nos amigunan di Patin Pret ku nos no sa ken nan ta. Ya, atrobe mi ta bisa bo. Te ainda mi no a konosé. Ami ta kere ta fe kokolishi nan ta traha. Ami sigur mi ta na mi a trahe. Esei ta PR team di kon mi ta trahe. Ah si? Ta Luis Luna trae koki? Cual Luis Luna? Di Daddy Yankee? Esun cu tin e karchinan di Daddy Yankee esey? Ah oke. Ay Dios, pero Aruba laga mi laga nos pasa awe e un tiki di e e e patin pret pa boso wak pasobra ayer anochi el a kai den nos box. Nos a bira, mas den mi sofa einan cu mi dos pitbullnan sinta banda di mi. Boso a hari e disparatenan cu ta papia. Ah, pa bo sa. Pero laga mi laga mi wak con nan a hink'é den otro aki Pa boso tambe hari no. So mi kier pa boso enjoy un rato pa tin pret su video nobo ke el a saca. Pasobra nos mester a pasa un poco di caba, nos no a pas'é. Pero awe nos ta bay pasa esun ultimo ke el a traha pa asina bo mes mira y enjoy hunto. Prepara bo popcorn y si ta mucho trempan asina mi hayo bo boti biña. Dale koy pasobra bo tambe merece hari. Dale! Esaki ta e malon ku a bira famoso wei pasobra el a hab'e porta e di ku e yu di minister president. Papi mi ta jus. Laga mi manda bo el video pa bo me wak aki nan pasobra e hende ta pidiendo p'e no nan ta pidiendo p'e Patrick nan ta pidi pa e video di Patin Pret. No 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 no. No? No no. Manda koe Patin Pret pa mi aki pasobra esaki ta un di e videonan ku tin gobierno loko loko. Hala! Oh, mi ta sigur ku bo no a buska diario ei. Mira e front page di e korant ku un tempu tabata mas grandi di Aruba. Tempu ya chòrnan ta hòrta korant rempan, awor ki ni eseinan ke. Atrobe, no ta nos ta traha videonan di patin prèt ni no. Un kos mi ta bisa bo si, e persona ku ta hasié e tin hopi tempu i e ta hopi kreativo. Mi ta mi ta pecha af pa bo. Mi ke sa bo no druma anochi tampoco pasobra bo ta henter mardugá bezig ta den bo creatividad bo so pa bo traha bo videonan pa pone Aruba gosa y trece e berdad cu tin cocolishi ariba bou. Tur bo videonan tin nan loco y segun nan ta nos. Pascal, bo amigo di Pani Prado, bo amigo bo sa ken? Ami sa ta ken ta. E Glembert, ami ta bo señor ministro, cana masha suave men, no cana cu mucho mucho style pasobra. Traha yun ke men ku bo ta homber, ah? Esei ke men nada. Pasobra bo swing ta bira mas pisa. Eh, bo ta mane Mickey Mouse, ainda bo ta na Mickey Mouse. Oh, Jimmy Cricket, that's some good sh. Round one, fight! E ta keda kein, kein, kein. Dobla rabo den atras, cana bai. Cana bai. Mi no sa si gobierno ta out of touch. E discusion bo a saca poco fo'i contexto. Ahora ken sa ke fo'i contexto ruman? Splica nos paso. E asunto cu tin ta cu tin menasa, ta tin menasa cu worde publica. Nos no tin miedu di bo, ni di esnan rond di bo. Bai unda cu bo ke cu bo menasa, nan bisa bo. Bo lo ke silencia media. Laga rishashi, laga e rishashinan cu bo atende cune, laga nan yama nos. Si algo a bai robes, mester corda tambe cu ora e ministernan papia den parlamento esaki ta worde transmiti television y radio, kico ta pasa e ora cu e ministernan aki cu papia cosnan feisla? Pues esey tambe tin. Cla! A caba! Nos no tin miedo! Bo ta manda mensahe mana manda menasante, hermano hinca bo menasa den bo atras. Eh eh, cu e me cay cu ta canta salsa ey? Marc Anthony? Aha. Asina me. Cachete wiri ta yanga bay bin. Así eres tú y así soy yo. Sé que Oye, Pete, bo nomber. Asina yega nan, noka noka mi ta yega riba nan ku mi sweatshirt gembi anto mi shirt di tanchi. Pero mira cuanto curashi Minister President tin. Prepara e video pa un rato di Sandra la mas bella e Miss Aruba Eterno ta gana 7000 florin pa bisa bon dia cu bon tardi. Sandra yega tu faha awe. Ban ta rosea. Nos informa bo y nos entretene bo. Esey ta parti di nos show. Ami ke pa pueblo hari y nos tur hari cu e berdad. A boso como politico mester mira kico bo sta papia y con bo sta papia. Ami no ta registra riba Patin Pret pero e e hendenan ta cuminsa manda mi coy. Ora mi a habié mi a wak e ta binti minuut pasa nan a pone. Mi di, Jesuta. Anto ta tin masha hopi share cu view caba. Ke men, hermano, bo ta hopi creativo. Di mi a esaki bo ta, mi ta pidi bo traha dos tres video mas. Puro bo suerte. Bo ta, bo ta, bo ta laga mi. Puro bo suerte. Esun ku ta hasi e video aki tin hopi tempo obviamente, pero e ta hinka e situa e e e scenario den otro. E ta ku un pida djawe, un pida djayer, un pida di siman pasá, hink'é den otro No, asina nèchi. no, E ta. no ku nos ta rabia pasobra esei ta loke nos ta papia. Pero ruman, anos no tin problema, mi ta kere e koi ta asina bon trahá no, ku nos mes ta hari. Ora mas sinta wak ku mi kasá i mama tambe ta tei, nos ta bai kome un rato i e hendenan ta keda manda mi kone i i tin biaha bo ta hon baha fi kaminda un rato pa bo relax dis bo wak e video ei. Claro, nan ta hinka un tiki humor den dje etcetera. They call me. Nos no ta depende di gobierno. Y hende por confia Ta gobierno su existencia ta depende di nos. Esey ta un otro co. Tur e otronan bo ta wak ta bati man cu minister president, ah, nan tin miedo, nan nada ta kere. Magina bo awe no. Esaki ta un record. Ta pa prome biaha den historia di pais Aruba cu nos ta haciendo un forma asina transparente. Kiko e contract ta mane encera? Nos no a wak un contract. P'esei mi ta bisa un tremendo contract cu flexibilidad den dje y tambe cu clausulesnan hopi bon. Anto parlamentarionan un pa un por a bai ideanan bai blader den e contract, señor presidente. Nos a gara bo señor ministro cu bo carson baha, gañando. Tin par di documento eynan cu cualke mucha por a print uit via internet y bisa esaki nos ta bay haci. Ta gewoon pa tira santo den nos wowo. Trahador di Elmar wak bo su caya. Nan ta trahando duro na utilities pa fuseer web cu Elmar. Si un compania y kere mi tin un par di hende pa bay cas. Pa scucha aki. Mi ta kere cu hopi hende conoce Glenbert como un persona. Asina e ta ken nos ta, ta ken nos ta, ta ken nos ta, ta ken nos ta. Alegria, ah! Alegria, ah! Alegria, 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 ah! Awor e manera hari, manera payaso di yen. E tin yu? Check e pamora. Check ora, check si tur hende ta ok. Si tur hende ta fo, tur hende ta fo. I si nan kas no haya bishita. Kaminda hende ta paketá droga. Ba di bo kas. Anto bo konosé nan bon? Check. Bai check. Nos ta nos ta yuda Check bo. 297 smoke. Promé ku ko pasa. Promé ku ko pasa. Check it. Ate no sa. Obtenibel na cas di Minister President di Aruba. Importa sin pasa via duana. Y asina yu hende por competi cu bosnan tampoco. Pesey Ricardo Cruz mester rabia no. Ta pesey Ricardo Cruz mester rabia no. Nos na horta su negoshi. Pero pa bo mira cu ora bo ta papia di sospechoso bo tin cu watch out. Bo tin cu watch out pasobra bo tin un yu ta lastra di bar pa bar, hañ'e den problema trae problema, hañ'e ta pega hende cu covid den bar, abo no por huzga hende. Ayer anochi tin hende a drumi malo, por ta Kevin no yega cas atrobe marduga of. Ay ba ofende nos pasobra bisa shisheria. So asina mi ta traha, señor presidente. Awor abo ta sali manera sigur di bo mes. Ok. Ok. Sali sigur di bo mes. Tira bo blof. Pero wak pa ora e ku lora, e sigui lora. Pasobra si e no lora, kaminda ke pega, ey nos ta keda koba riba nan. Placa sin poder no tin balor. E combinacion ta placa y poder. Poder sin placa tampoco bo no ta yega niun caminda. Keme e combinacion mester ta perfecto, placa y poder. Awo boso tin placa, boso famia tin placa, no puntra con boso a yega na dje, pero boso tin placa, boso ta hopi bia ki ora mep ta na mando e bufete di Cruz Wever en Ruiz ta corona. Anteori bo tata ta bisa bo, mi yu, bai riba lista pasobra nos mester poder. Bo ta komprende? Pasobra si abo no ta minister president, Hendrik Cruz un por haña trabou di web, di utilities, di RDA, di tur e kompanianan estatal. Ke men, bèrdat bo bai atras den salario, mi ta sigur ku bo bai atras den salario, pero bo tin poder. I ku e poder ki, bo ta traha plaka. Esei ta lokual bo ta hasiendo. I ora ku bo kaba, Bo ta bai buska dividend ta warda bo nechi ku interes e plaka ta warda bo. Abo no ta traha pa pueblo Evelyn, abo ta traha pa bo saku, usando bo poder, enrikesiendo e bufete ku abo lo bai enkabesá. Na momento ku bo no ta prome minister mas, kaminda ku bo tata i bo a traha dan kaba, kaminda bo tata ta doño, abo ta yu heredero. Di famia bo ta asina. Ranka, ranka, ranka tur loke boso por dje pueblo aki. Esei boso ta. Abo ta mara un pais, un pueblo, ku un kontrat ku ta bai kosta pais Aruba un punto seis biyon den binti aña. I bo no a mir'é. I bo no a mir'é. Pueblo, tene bo kartera, pasobra hende ki ta bin tira un atrako aki riba bo kartera ki ta men wak kaya bon. Famia real na Aruba tei! Nos tin un famia real na Aruba. Tin bia hasta Richie Danis mi ta duna parcialmente rason tambe. Tin otro kone ka ligi papia ku. Awe ten rason. Awe ta e rason ruman. Awe nan a saka un video nobo. Paseo bia mas. Esei ta ruman. Asina ta. Asina mes. Dos ora bati tambe. Shonan. Pasa. Awe ta djaweps. Prome ku bo bai, mi kier rekorda bo ku Café de Plaza ta warda bo. Ke pasa tambe ta warda bo. Café de Plaza ta warda bo. Ke pasa ta warda bo. Pasobra ayera ta fiesta di sushi tabata tin. Bo mes sa, sabroso. E sushi sabroso ku nan a traha na Ke Pasa. Bo por a kome unlimited sushi ayera, dos ora i mei largo. I Café de Plaza ku su saté ku batata. Òf si bo ke bai den área turístiko shon, bo por bishitá tambe Hadicurari, Mumba Beach òf tambe Salt and Pepper ku un bon desayuno. Ey tin e lokal ta bai Salt and Pepper saboreá un desayuno Patrick. Anto shona tambe si bo ke shop online no ta problema pasobra E-post ta warda bo. E-post, E-post ta bo por shop online ku E-post i unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta nan ta trese e loke bo pidi. Bo por whatsapp nan si bo ke mester informashon libremente bo por whatsapp nan tambe na E-post pa kualke informashon ku bo mester 592 60 80. Anto Island Finance tambe ta ei pa bo. Nan ta kla pa fia bo poko plaka pa un loan spesial. Ya, pa asina bo por cumpli cu bo deseonan. E ta importante. Island Finance ta duna bo e chance ey. P'esey mi bay cerca nan. Y si bo ke ranca placa y gana placa, si bo ke ranca palanca y gana placa, e casino cu localnan ta stima. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Bishita nan. Nan ta warda riba bo. E mesa di wega, e wega di mesa tambe t'ey pa bo. Ke men ranca bo palanca y wega di mesa tambe t'ey. Aruba. Danki pa skucha nos, Paskel. Mañan nos tin kantidat di notisia, tin hopi kos di pasa mañan. Nos ta atvertí bo djawe, pasobra nos no sa e agenda di un dia delantá. Mañan no pèrdè enfoke, pasobra djawe kaba nos ta bisa bo Ke ta bai ta ku mañan, sendé, man ta bisa mañan mucha yòn ta bisa enfoke ta sendé, sendé. Pasobra tin kos di pasa entre awe tardi, awe nochi, mardugá, mañan mainta te mañan mèrdia. I nos ta sa djawe kaba. I nos ta preparando pa nan kaba. Mañan nos informa bo den Enfoke. Tin dos or mas kuater minuut pa su felis atari. Danki pa sintonisa nos. Nos sa ku bo tin opshon. I di kurason nos ta yama bo danki ku bo skohe pa mira bo notisia aki na Enfoke. Via bo guia 88.9 bo ta skuch'é, bo ta mir'é riba YouTube. Mir'é riba Facebook di 24 ora òf bo ta mir'é riba e wèpsait mas mirá na Aruba, 24 ora dòt kòm. Pasa un felis atardi rumannan, maña mèrdi nos ta na e mesun ora na e mesun emisora.